sonnaajo woni ko hawra e muɗum piya e maanaa piggal tiiɗungal. Alpha Bakar Diallo ɓe hewti ka ɓoggol. Madame, mi salmini on. Allo, madame. Allo, oui. On jaaraama, no alaa toon? Jam tun, no alaa toon? Alhamdulillah. Usani ko tooli ka radio GP FM, haray annditine men ko honno maakete ɗon? Mi alaa nande moƴƴa kon no wuurde. Allez-y, Bachir. Ko honno maakete ɗon? Ko Aissatu Lamaran. Honto hoɗuɗon? Na? Ko honto hoɗuɗon? Ko Tayre. Awa, no haray men humpitike e hawre no ɓuɓɓitii ka ɓeynguure men ton. Artanee men ko honde tuma e ko honɗun woni ko feƴƴi ton. Mi naɓana on. Anndinon men ko honɗun e satteende fottuɗon e mun, ɓayti men humpitike hiɓe hawri e mon to muraadu moƴƴuru. Min mi heɓi satteende molnaande. Ɗun ko honɗun? Ɗun non naa nde wootere naa nde ɗiɗi waɗi. Awa sifanee men. Ko adii kon tawo, ɓe jaɓuno lan boobo an on mo jonte 2. Homɓe? Esiraaɓe an rewɓe ɓen. Naam. Ɓe inni boobo on hettotaako. Naam. Awa, ɓeyngu ben an mawɗo ɗoo immii yehi maɓɓe Kompaya ton, inni yo ɓe jonnutu ɓe boobo on. Naam. Ɓe inni wo boobo on hettotaako, wo ɓe hettii ko ɓe jeyi. Naam. Awa, onsay mi inni mawɓe an ɓen, ɓay mi maayaa, mi yaha hay nokku. Naam. Si tawii ɓe jooɗoto ɗoo haa ɓen ɗoo ɓe jaɓa lan boobo, min haray mi yehi han ko mi maayoyi woo. Naam. On tuma ɓe yehi ka fiiretee, ɓe wullitoyi miñan an Ceerno Amadu. Naam. Ɓe noddi ɓe ton. Onsay ɓe ari. Ɓe ari, ɓe yewtaa ton haa ɗun kadi mi hetti boobo an on kara han min haldi dépense makko, nden mi hendorto ka ɗuma ton. Naam. Awa, woni ɗon, mi woni ka amen ga, haa mi fuɗɗiti, mi waɗi santé. Naam. Ɓaawo annduno mi gaynii janngude, mi la waɗde stage o ari, kanko moodi am o woni ɗoo yontere. Naam. Himo arde waalira ka amen ga, hay yimɓe ɓen lollini ka maɓɓe to, wo himo luwanin mi feere, himo yawde min yiita ɗon. Naam. Awa, on saati min ni, mi waawirtaa ni. Mawɓe am ɓen tigi wi'i ɓay fow no anndi ka sariya men seedoyi. Nden yo iw ga. O inni wo iwataa ga kadi e mi hootaali. Naam. Onsay o ƴetti lan ɗoo, min e paykoy an koy ɗiɗoy, ƴetti ɓe lutti ka amen ga, min hootidi. Naam. O jiwo fii faalaaɗo ƴawnude gite an ɗen, o wi'eteeɗo Malaaɗo Jan on. Naam. On ɗon nden ñande ɓay mi hewtoyi, o yenni mi neene e baaba, o wi'aali lan. Naam. Tawi moodi an no ka garage, mi acci han ɓe arti kiikiiɗe, mi sifanii ɓe, ɓe inni yo mi ndaaru ɓe kamɓe. Naam. Awa, bila ɗun non, ɓuttanaa lan ñande woo ñande, ko sonjaa. Naam. Woni ɗon haa tawi ko mi reeduujo, ko 1 mois. Naam. Neene maɓɓe ari inni miñan makko wi'eteeɗo Ali o, wo min desii ñiiri, min sokkike, min okkoraali ɓe. Naam. On tawi no fii mi drogue haa yoni, on arani lan ɗon, on kadi fii mi ɗon daande mayre. Naam. Ɗun ɗon chef secteur en aranji hakkunde amen ton, ɓe duuɓi ɓen ni wo si mi araali mi sifii ga. Naam. Laatii ɗun ɗon mi muññi, mi noddi mawɓe an ɓen, mi woolani ɓe leydi ka fii yo mi muññi. Naam. A woni ɗon han kadi mi jibini booba nii nii, miɗo muynina mo ɗo. Naam. Heɓi 1 an 6 mois. Naam. On ɗon kadi koto makko yontere ñande mi fembanaa nden. Tawi paykun an inneteekun Atawullahi kun no fijirde paykun maɓɓe kun. Naam. Ɓe yiltitii ɓe inni nii paykun an kun inni yo ɓii nii e nii. Wata o taƴan ɗon paykun maɓɓe kun laawol. Naam. Awa, mi acci haa ɓe hucciti, min ni, Atawullahi, min ni ɗa anndi ɓiɓɓe baaben maa mawɗo ɓen. Si a fijirii ɓe, ɓe innay on piyay ɓe woni. Naam. Wata fijir ɓe si tawii hiɓe ɗoo. Si ɓe alaa ɗon, mi waawataa on senndude ko no woni enɗan haray fijide. Naam. Min ni kono si ɓe ɗoo ɓay a fijiray ɓe tun ko min ɓe yananta, ko min woni heɓude problème. Torike ma mi jeeji ma, accu han ɓe yaasi fijiraaɓe. Naam. Tawi ɓe huɓɓinii moto on, ɓe fokkitii ka golle, ɓe yiltitii, ɓe gaari moto on ko baafun, ɓe ari ɓay ɓe bantike lan. Mi yani ɗon tapi, miɗo fembanaa, mi alaa giya hay. Naam. Ɓen ɗon kadi nden ñande ɓe hendii lan ɗon, ɓe piimmi ɗon, daasimmi, ɓe piimmi, ɓe fusi lan hunduko kon fof. Naam. Ɗun ɗon kadi chef secteur on, e ɓe wonɓe ton moko ba ɓen, ɓe yewti hakkunde amen ɗon kadi, ɓe wi'i wata mi wullitoyo, ɓe tuubanimmi ɗon haa min aranji, mi ronki arde ko sariya. Naam. Awa, min wondi ɗon non. Onsay woni ɗon ɓay tawi bimbi julde faandike. Mi noddi moodi am, min ni, min ni bimbi julde on faandike. Min ni on alaa lan wallude fus, miɗo wondi e ɓiɓɓe njeeɗiɗo, on okkortaa lan dépense. On tefataa, on ƴeewataa, min na wallee lan, min tun mi heɓataa ko mi marana ɓee yimɓe arayɓe fii oo bimbi julde. Jonnanon lan hay si ko coggu kilo 3 ɓira. Naam. Onsay moodi am jaabitii lan wo nden ado min welditude, wo hari miɗo hunnani ɗi jeenay e sappo. Jooni ɓe anndaa si mi ñawloto woni, ɓe anndaa si mi wujjay woni, ɓe anndaa si mi haynoto woni. Ɓe inni wo kamɓe ɓe alaa ko ɓe itta. Ɓe yi haaju maɓɓe alaa e ɗum. On saati ɓe kupi téléphone on bila nden ñande. Ɓe nodditaa lan téléphone. Han ka men woni ɗoo nii, ɓe noddataa, ɓe tefataa, ɓe ƴeewataa. On saa'i mi wakkili haa mi heɓi ko mi sukkoda e fii yo bimbi julde. Ɓay no woni ɓe addi suddaare nden, min mi anndaali ko fii ɗum. Pati maɓɓe yehi ko bappa maɓɓe wolani ɓe wo min miɗo hendi suddaare ko paykoyankoy addi bimbi julde ko wo mi jonnaali. Jooni non ɓe tuggataa lan, ɓe tuggataa paykoy koy, ɓe tefataa, ɓe ƴeewataa, ɓe lamtaako. On saa'i paykoy an jiwoy ɗiɗoy tiggaa koy koy, ɓe inni menen ɓay baaba mawɗo en tefataa fii amen, pati amen tefataa fii amen. Yo men addu kadi goɗɗum tawa ɓe hananii ɗum ɗon, ɓe wi menen men waawirtaa non. Aw, on saati honno min ni, min ni min mi anndaali ko fii suddaare nden. Si ɓe wowlananno suddaare nden, mi ƴettayno mi jonna ɓe. Hara ɗum hewtaali, ɓe nodda jiwɓe maɓɓe ɓe, ɓe nani ɗo yenni ɓe, ɓe lukkoroo la wa bariiru. Aw, on saa'i min mi ari mi wolani honno bappa maɓɓe, paykoy maɓɓe. Mo ko baaɓe ɓen ɗon no nawni ɓen ɗon no ko amen ton. Ɓen inni jooni ɓe yewtay hakkunde amen. Déjà ɓen taw jaabii lan, wo mi neene njeeɗiɗo, wata mi habbo okkoreede ko galle ɗon, ko mi neeɓi wonde ɗo wo kamɓe ɓe haajaaka e ɗum. Wo ko min e moodi am men yiidaynoo ɓen suɓondira, ɓe tawaaka, ɓe tawtaa, ɓe anndaa fii ɗum, kamɓe haaju maɓɓe alaa e ɗum. On saa'i mi jaabitii ɓe ko, min ni, min ni ko ɗum ɗo waawoton lan yeetaade ɗo. So on wonaali hakkunde am min e ɓe haa hoore yani, on saa'i ko sariya on yaha e wowloyoo ɗum ɗon. Aw, on saa'i ɓe fankiti bude. On ɗon balɗe ɗiɗi, ñande tati o yummiraa ɓen, tawi paykoyankoy no ndaari ka téléphone jiwaan jommbaaɗo reeduujo ɗimmo on hiba mo ari ka an. Ɓe ndaari ka téléphone makko PC. On PC non ko PC Safiyatu, ɓe inna mo ɗon jaaraay, ɓe inna ɗon debbo goo ko debbo bonɗo. Min miɗo wankinde kafe ka suudu, min e on jiwaan jommbaaɗo e ɓiɗɗo jaajan kadi jiwu moodi mum o mo wannooɗo on accident kunsitel ma e meɗen ton. Tun pati makko mi naniino inna meɗen ka nder suudu, ɓe inni yo ko neene ma inni ya inna maamaare bonde. Ko neene ma inni ya inna maamaare bonde, awa naa mi woni maamaare bonde, ko neene ma woni maamaare bonde. E neene mum, ni neene makko, ni makko. Tun mi joɗɗini kafe ɗen, mi yalti, min ni, min ni ko honɗum waɗi Ceerno? O inni, ko nen baaba inni wo ko onon tindini mi yo mi innu ɓe maamaare bonde. On saati min ni, neene, min mi on tooñirii lan fii Alla e Nelaaɗo, fii tiɗo ŋaññi mi. Min ni min mi waawataa tindinde Ceerno yo innu on ɗum. Min ni ɓiɓɓe mon ɓen fiyii lan, on fiyii lan. Hino hay peƴaali nii, so yii lan, nennal ki anndi ni. Sowniiɗi o yi'ay peƴaali ɗin tun ɗon, hiɓe ɓuccunoo lan ñande suka maɓɓe inneteeɗo on ari fii mi. Ɗin ɗon ɓe iri peƴaali ɗin nii, han jooni ɗin peƴaali lan naa seni. Min ni haa hannde koy paykoy an ukkitaaki hen yaayiraaɓe mum ɓen. Ɓe ukkitaaki ɓe wallin ko ko piwɗon lan ɗoo fof. Min ni ɗum ɗon on tooñii lan. Tun ɓe ni ko nii ma, nii neene ma, huunde kaari ma, huunde kaari neene ma. On saati jiwo maɓɓe on jano wi'eteeɗo Mariyama Bari on iwi ka makko ton. O ari o tawi fay ndi miɗo jooɗii. Fay ko yan no jooɗii, ɓe yalde kafe ɗen. O nangi kun Ceerno kun ɓe inni, inni ɓe ɗon jiidiraawo bonɗo ka hoƴƴudu. O tekki ɗon haa yooɓi. Min ni sa wari yo, sa wari yo pellete en aywataa ɗo an kadi jiwɗaa ɗo e wonki. Fay ko ɗuma wonɗaa lan hollude. Si naa ɗum aray landoɗaa konno ne waddiri si hendoɗaa ɗum fay. O wi'i o tefaa ɗum. Neene an woni maamaare, ko neene an woni nii e nii, nii woni nii e Wow. Malheureusement, c'est une histoire vraiment, Alpha Bokar Diallo, très pathétique, ɓe woni e ŋertande ɗo e mum. Sa yon nangude en tun, on va s'excuser auprès de nos annonceurs, c'est vrai, Alpha Bokar Diallo, parce qu'on a, même si c'est deux questions à poser à cette dame, oui. Fii hara yi'e ŋartu annden dow ko no muraade ɗin jokku woni, jokku sakkitori, ko honno ɓe fewnori e tout ça, ko honto moodi maɓɓe woni. Parce que muraade ɗin woni e feƴƴude ɗo de. Allô, allô, madame? Oui. D'accord, ɓay ɗum non no feƴƴi no raɓɓiɗira. Déjà, sa yon nangi en. Ko ɓay ɗum non feƴƴi kadi, hara ɓe ari kadi ɓe jingi on, ɓe piyi on. In ko ɗum ɗon ɓay feƴƴi. On tuma non miɗo yawde e golle am, min mi bimbi subaka jaka ɓe noddiino jiwɓe maɓɓe ɓen fof ɓe wowlanii ɓe. Min mi anndaali, mi ari la wi'ude ko fecciraawo an on, ɓay ko on ɗum woowi tawde ɗon si mi yaltii salligagol, mi tawno salligaade ɗon. Miɗo wakkii saako an on, min mi fay koy no e jam, tun oy mi miima. Eyo. Mi neene ma. Yo ɓii mi yeni. Min mi e male. Min mi hakkunde ma e Alla. Min mi kono gasi ɓay la yawde ka golle am, min si mi ari wanaa hakkunde men woni, mi seetoto mawɓe. On saa'i min mi yehi ka golle an, Alla waɗi ko mi artata mi fotti ɗon e miñan chef secteur on. Mi sifanii ɗen ɗon. Fotti e rewɓe goo kadi no yeeya ka daaka ka marketing ɓe ka amen ton. Mi sifanii ɗen ɗon kadi. Mi fotti kadi e worɓe goo ɓen ɗon kadi ko ɓe ka amen ton. Ɓe fow mi sifanii ɓe. Min mi pour en cas mi waɗii ɓe seedee. Mi hu'ii faabo yo ɓe faabo lan. Miñan chef secteur on inni jooni miɗo yawti kisan mi yiitoyay koto. Si min aray jooni min tawa ma jaawoya. D'accord. Ko mi yiltitii ɗon non, ɓay mi arii ka suudu, mi sifanike bappa maɓɓe. Miɗo ƴawrude ka am, miɗan jogii mbuusu poore kun e saako an on. Ko ɗon ɓe yewtiniri kaaƴe ɗen ɓaawo. Naam. Ɓe bugii non gur, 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 mi dogi mi naatoyi ka suudu. Min mi yo mi ombu baafal ngal tun, hayre goo ari tappi lan ka ɓernde ɗon. On saa'i mi tawi mi foolataa, mi dogi mi yalti, jiwŋan kun ari fooɗi lan, wi'i neene aree ka, on saa'i ɓe duñi jiwŋan kun, kun yani to. On tuma ɓe tato non, Ummu wo, Male wo, Bari wo, ɓe fof ɓe jinjinmi ɗon, ɓe luppi yaa kay jooni mi alaa hakki, mi anndaa e fuy. Naam. Mi yanii, mi waalike. On saati jiwŋa reedu kun ari waali e hoore an e rewɓe goo no ton no inne Penda Ñara. Ɓen ɗon kadi ari waali e hoore an. On saati ɗun ɗon fow tawi yonaali wo o ƴettoy hunndugal yo ar kadi wi'eteeɗo Bari on o tappanmi. On saa'i debbo goo no ton no inne Sira on ari jaɓi hunndugal ngal jogitii. Yimɓe ɓen tawi on tuma mooɓike moƴƴa non, tawi min hakkillankin bonii, ɓe ƴettimmi ɓe naɓi ka suudu. Ene, on to moodi mo woni? Moodi an no Conakry, kono ɓe fof ɓe yiitidi. Ɓay fewndo taw ko mi noddi mo, mi wolani mo, ko jiwŋan kun o noddi, o inni wo ko menen fof hawti yo yennu neene makko. Wota yo mi mooɓu mi yaha. Ok. Wata tan wonɗon nde yo mi mooɓu mi yaha. Adda taw ɗun ɗoo hewtude. Ɓay mi sonjike haa mi sonjike, mi aani wo ko honno mi gerdata. Kono mi waɗirta, mi inni mi tortike hoore an. Ɗun fof ko fii ndaarugol, oui, ɓurtanay lan. Inni bappa maɓɓe, yo ɓe yeeto ɓiɗɗo maɓɓe on. Oui, yo soodu goro jonni tan. Madame. Ɓay min e famille on, min alaa hejjude, ɓe jaɓaali min teddinde. Oui. Yo ɓe soodu goro, ɓe jonni tan, min mi tortike hoore an. Ɗun fof hay ko ndaarugol si ɓurtanay lan. Min faami ɗun ɗon, yeru ko raɓɓiɗi, madame. Yeeti moodi an hay dépense wata o okkora wola an ɓuri moodi an. Voilà, je voulais juste savoir quand on fait une fille ka police, Ok, madame. Ɓe ko min ne'i ɓe, ko min. D'accord, on a compris ça, madame. Madame, sa yo nangi en, ko honto fewndi ɗon, parce que min humpitike o yaano ka police. Ah, ɗoo ni, ɓe arii ga laabi ɗiɗi tuubangol mawɓe an ɓen, tuubanammi wo yo mi toro ɓe yaafuyee. Min mi waawataa yaafanaade ɓe ɗun ɗoo, ɓay. Ko homɓe yahi ka mon ton? Homɓe yahi ka mon ton? Waawataa yaafaade. Homɓe yahi ka mon ton fii tuubugol? Ko chef quartier on e chef secteur on e moko baaɓe hoɗo ngon. Min mi ɓayi. Ɓeynguure ɓe nden no tawaa e maɓɓe? Madame. Min mi waawataa ɓe yaafanaade ɗun. Madame. Ɓay ko wonkilankinɓe faala. Madame, ɓeya, ɓeynguure ɓeya, e siraaɓe mon e ko ɓen ɗon no tawaa e arɓe tuubugol ɓen? Kaa ɓen no tawaaka? Ɓeynguure esiraaɓe an ɓen no tawaa. Ko to moodi an arno ko tuubugol. Jiwɓe piwɓe lan ɗiɗo ɓen ɓe arno ko tuubugol. Chef secteur on arno, chef quartier on arno. D'accord. Woɓɓe goo kadi kawtal ɓe amen Bap Mamoudou ɓen ɗon kadi ɓe arno. Moko baaɓe buy arno. Ok, madame, yo Allah ɓeydan on cellal ngal. Mi nodditi on si ɓuri ni sa yo nangi en. Mi weltanike on. A musidɓe, paykun saare ngal, payngal labangal. Nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Aray o nani o histoire ɗo, histoire très fort, histoire tawɗo kadi no hulɓini, ay ɗon andi buy e meɗen ɗo, baabiraaɓe mum piya e neene mum, ɗum ko tawa ɗum histoire on, hiɗen andi fii muɗum, ko fewndo loi et devoir ari ɗo. Yiyata ton worɓe buy jooni wonirɓe telen ka pays développé ji susta piide ɓeyngu mum. Aray, voilà, eɗon anndi ɓaawo ɗo ɓe nanngayno rewɓe ɓen, ɓe suƴƴita, ɓe bootina e miir, y en a plusieurs qui ont vécu cela. Kono wanaa huunde moƴƴere, goɗɗo si tawi on wondi tawi ko piggal wonata hakkunde mon ka tigi tigi, woncondire mo kala ndaara ka yaara. Ay min o, no piyani lan nde on tigi yoɓay. Aray musidɓe an, histoire ji ɗo ko mo annda woni annda, kono ɗo no fanɗi ɗo, onon ɗo moins de 80 ans on mo baabe mum soofinaali biro mum ka. Mais ko goonga de, ɓe henndooɓe kay ɓe regila ɓe ha yona yo kara kadi ko sakkitorte ko hey ko heɓuɗen, hey ko heɓuɗen. Donc, il y en a plein. Donc, worɓe goo no ton kamɓe kadi power maɓɓe on ko si ɓe piyi ɓeyngu maɓɓe ara ɓe sikka ɓe heɓi power. C'est tellement triste, c'est pas bon. Arrêtez de frapper les femmes. Donc, les droits des femmes doivent s'imposer. Musidɓe an wonɓe landaarude, mi itta linetiwal ngal waawen fonndude ka kiikiiɗe ɗo, ay ɗon anndi paykun saare si naati. Parmi waɗayɓe vidéo ji ɗin, ɓe aray ɓe haɓɓito, ɓe détestay walla ɓe détecta. Haray ko hatti kon taw ko senndutugol nde yewtere tiiɗunde. Yewten non fii o wi'eteeɗo Paul Pogba, no anndirɗon non fewndo ɗo mo mari masiibo nambara ko tawata wanaa kanko woni ɓaawo mum. Haray non musidɓe an wonɓe landarde ɗon anndi hay gardiiɓe Mamadi Doumbouya ɓen ko karamokooɓe huɗaaɓe. Donc, ɓawto ka ɓe jiiɓi Paul Pogba, Ɓawto ka tawata ɓe mélange hakkille maɓɓe ɗen, parce que hannde, je vais dire aux Guinéens, qui est facile, parce que no woodi Guinéen ɓe, hay wi'uɗaa ɓe avion wal cikkori hoore nden, haray kamɓe ɓe hooli. No aywa wala il faut jowiiɗo on ɗo, no dogini vélo de Bruxelles à la Guinée, miɗo haɓɓiti kadi woɓɓe faamay ko fewndi kon, hiɓe tatoni. Jooni non en arta e fii Paul Pogba tawo, mi anndintinna on, Mamadi Doumbouya a vendu la carrière de Paul Pogba, malgré on avait mis alerte. On avait mis beaucoup de choses sur place fii wowlangol Paul Pogba ko honɗum o duwa waɗde ka nder leydi men. Awa e nder ɗum ɗoo non, ka tawata jooɗaama haa Guinéen ɓe waawaali faamugol. Paul Pogba, ɓiɓɓe heɓa ɓen leyɗe Porto. Kala ɓiɗɗo heɓaaɗo leyɗe Porto ka leyɗe janane, ɓen anndaa ko wiyetee kon affaire karamokoyaagal, affaire maraboleyaagal, affaire naɓugol goɗɗo geramo, ɓiɓɓe leyɗe Porto ɓen ɗum alaa ɓe ka esprit maɓɓe. Affaire magie. Parce que quand tu vis avec les gens de diaspora, a annday ɓen alaa ɗin idéeji redikilɗi. Donc Paul Pogba taw, on lanndaaki ko on to o njaɓi haa tawata, est-ce que Paul Pogba no mari on esprit waɗugol ɗum neɗɗo? Hi? Kono ay on yii, ɓe tourni hakkille makko ɗen, kamɓe CNRD, ɓe waɗi mo affaire ñanneyagal e mbileyagal ko ɓe anndiraa kon. Ah, ɓe mélange famille maɓɓe on. Aujourd'hui, beaucoup de personnes disent que voilà, c'est son frère, c'est son frère. Mais c'est pas son frère. Hannde so ƴetti dans les vraies histoires, Paul Pogba, c'est pas son première fois de venir en Guinée, mais c'est son premier malheur. C'est son premier malheur depuis quand o fuɗɗi zuugol ka foot. Pour quelle raison? Ɓe wiino, kala kon ko yiiɗaa dogi walla ñeegi, lannditi ko honto ɗum iwri haa hewti ka fewndii ɗon. Donc, eɗen anndi ka tawata hari Gineeɓe ɓen no maapi. Tawata Mamadi Doumbouya, o anndi o yani, o piitike e o rukike, o tawi alaa ka o rewra fii hettugol sukaaɓe ɓen, fii waɗugol populisme en République de Guinée, ka tawata nde ñande actionnaire ɓe buy nodduno Paul Pogba, wi'i mo, "Hee, wata jaɓu CNRD profita image ma on." Enen ɗoo fof hiɗen anndi ko nootanoo kon ka stade Nongo, wanaa kanko Mamadi Doumbouya nootanoo, ko kanko Paul Pogba. O yalti o fenani Guinéen ɓe ɓen. Mo sikkude ɗum acciray mo ni. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Wanaa ɗi médiaji international ko woni wolde ɗoo, na ton problème o woni. Paul Pogba, depuis o fuɗɗi carrière football, ko hikka goo o heɓi malheur. Hombo o yiidi? Mamadi Doumbouya. Mais pourquoi les Guinéens n'osent pas de le dénoncer? Les malhonnêtes, c'est-à-dire cette malhonnête Mamadi Doumbouya veut salir toute une carrière d'un jeune Guinéen. Quand vous ne faites pas attention, c'est pour cela que j'ai bel et bien dit, tous les artistes de se méfier à Mamadi Doumbouya. Tous les artistes, tous les activistes sont reenaaki Mamadi Doumbouya o bonna on carrière on. Donc on va montrer aujourd'hui cette preuve avant d'aller loin. Mamadi Doumbouya e CNRD makko on, gooto mélange famille Paul Pogba on ɓuri ɓe. Parce que hannde ɓe naadu Paul Pogba ko tawata c'est pas son vraie histoire. Je vais vous montrer des images. Ɓe addi taw Paul Pogba ɓe utilise mo amugol. Piiji ɗi tawata Paul Pogba annda hannde ko waɗa au niveau international. Je vous demande de partager cette vidéo très fort. Que les Européens viennent écouter ici. Parce que la sincère vérité, kanko Paul Pogba, il n'est pas responsable. Ɓe waɗuɓe ngal ñanneyaagal, siitegeyaagal, la sorcellerie, ko CNRD. Maintenant, est-ce que hiɗon anndunoo ko sabu honɗum Paul Pogba arani la Guinée? Ko honɗum e projet o addani la Guinée? Mais c'était quoi? Le CNRD a utilisé l'image de Paul Pogba pour rendre Mamadi Doumbouya populaire. Je vais montrer ces images. Vous allez les voir ici. Hari non nde ñande, neene Paul Pogba no nder ton, baabe makko no nder ton, e honno wiyetee ka, neene makko no nder ton, et certains de ses frères proches, hari no ka nder stade ton. Hiɓe annduno, c'est pas la réalité. Donc, Paul Pogba no annduno na projet ardi la Guinée, na golle, na e fus. Je vais vous montrer cela, son arrivée d'abord, vous allez voir. Il était accueilli par le CNRD. Anndi, mi haalanay Guinéenɓe ɓen souvent, ils vont essayer de détester. Mais quelque temps plus tard, vous allez voir la vraie réalité. Wallahi billah. Ndaare, Paul Pogba haa hannde, depuis o fuɗɗi jouer ballon, hannde o heɓaali problème. Haa hannde. Ko ko ari o yiiti e o huɗaaɗo, tawɗo alaa barki. Le malhonnête Mamadi Doumbouya, soi-disant président de la transition, maintenant il a commencé de gagner des malheurs dans sa carrière. kande alaa ka goɗɗo ndaarata, haa tawa taw koto makko ko fii buuɗi, walla alaa moyen, walla ko fii honɗum. Justement, parce que on a fait des gris-gris à son frère. Maintenant, son frère risque de perdre son carrière pour Mamadi Doumbouya. Et maintenant, il devient fou. Il devient traumatisé. Aujourd'hui, Paul Pogba est traumatisé. Hannde non jooni, laaɓanay on ɗo jooni, poy, mi holla on preuve en preuve. Preuve en preuve. Ɗo sikkude, ko mi haalanta kon ko fenande, toute une personne, soit, quel que soit P10, de ton uniforme, sa sikki a soutenay Mamadi Doumbouya, a yi'ay carrière ma on kon to fokkitiri. Awa ndaare ɗo nani, vous allez voir, on dit c'est marabout. Ko homɓe anndirɗe marabuyaagal Lagine jama, wolon hakkunde mon e Allah on. Ko hombo anndirɗo marabuyaagal à République de Guinée? Hombo? Mamadi Doumbouya. Depuis le 5 septembre, il a mélangé le pays. Depuis le 5 septembre, il utilise des gris-gris contre tout le monde. Tout le monde sait ce que je dis, sauf les malhonnêtes qui ne veulent pas la vérité. Et aujourd'hui, ce soir, je demande les vrais abonnés de partager cette vidéo, vous allez voir. D'ailleurs, dans cette vidéo, je vais vous montrer Mamadi Doumbouya a utilisé sa fille qu'elle a sacrifiée, que j'avais souligné le même jour, et qu'on utilise pour manipuler Paul Pogba. Je vais vous montrer des images, vous allez voir. Parce que nde ɲande, haɗi lanndo ɗon, et pour quelle raison? Il y avait Sadio Mané, il y avait Icon, il y avait Adebayor dans ce stade. Mais pourquoi ko kanko tun Paul Pogba wonnoo ko jokka? Fii honɗum? Il n'était pas le seul star dans ce stade. Il y avait plein. Il y avait plein. Mais ce jour, mi holla on ɗo piiji buy ɗi tawata on anndaay fii mo. On anndi Embalo, Embalo, il a fait un accident aérien. Ko tawata hari aduna on hay humpitaaki fii mum, woɓɓe humpitike, woɓɓe humpitaaki, ko ila Guinée. Awa ndaare ɗo ces images de jour. Vous avez vu? Vous avez vu? Ko ɗo ɓe waɗi, oh, Paul Pogba, il devait éviter la Guinée. Parce qu'on l'avait averti. Fii honɗum nden ɲande, ko Paul Pogba tun suuɲaa. Parce que ay Mamadi Doumbouya planifie ko faalaa kon pour vendre sa carrière. Aujourd'hui, est-ce que ɓe condamna? Est-ce que CNRD ne soutena? Personne. Mais quand on a vendu son âme, ces jours-ci, Paul Pogba était sur place pour dire que voilà, on a envoyé des projets, on est là avec le président, ta, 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 ta. Et aujourd'hui, Paul Pogba risque de perdre sa carrière. Non, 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 c'est son frère, c'est son frère. Pourquoi depuis des années son frère n'a rien fait? Pourquoi depuis des années son frère n'a jamais fait de réactions bêtises comme ça? Hein? Kono hay hannde CNRD waɗi mo giri-giri, hein? Naɓi mo karamokoyaagal, nettoyer cerveau makko on. Tu vois maintenant, il risque de perdre son carrière. Ndaare, regardez bien. Pourquoi? Pourquoi cela? Avant de Paul Pogba, tu vas voir, je vais te montrer ça détail par détail. Et tous les Guinéens vont voir. Regardez son première réaction à l'aéroport et je vais vous montrer des choses très franches. Très franches. Donc, si yimɓe ɓe reenaaki e Mamadi Doumbouya, wallahi, billahi, tallahi, vous allez voir. Regardez son arrivée. Difficile pour la star du football Paul Pogba de se frayer un chemin dès son arrivée à l'aéroport Ahmed Sékou Touré de Conakry. Très vite, l'international français, dont les parents sont originaires de la Guinée, a été plongé dans le code vestimentaire local. Il enfile un boubou traditionnel, une chéchia et se pare des couleurs nationales. Il y a des Guinéens qui ne sait même pas la vérité. Quand vous disiez aujourd'hui, va regarder France 24, va regarder RFI, c'est pas des humains qui sont là-bas. RFI vient du ciel, France 24 vient du ciel. Mais vous êtes fous. Vous êtes fous. Ko ɗum waɗi min ni Guinée no yurmi. Ay min ni ɓe o pédale ɗo ɗo vélo ko fenaande. Mi woɓɓe nana to o même RFI a fait sortir. Kerna yimɓe wonto. Ils peuvent pas vous mentir. Vous savez, en Afrique, les médias internationaux essayent de vous manipuler parce que vous avez un esprit arrêté. Vous avez un esprit con. Donc, no yurmi ha, sa nan ɓe no jooɗo no wiya, va regarder RFI, kere ko RFI woni wara woni gonga ne. A ko France 24 yaltinani o, ko ɗum tampini on. C'est ça, parce que votre esprit s'arrête là-bas. Aya jooɗi ɗo France no haalana ko feƴƴata Afrique, on dirait qu'il est en Afrique. Vous savez qui remonte des informations sur RFI? Vous savez qui remonte des informations sur France 24? Alors taisez-vous. Si tawi ko on fanɗuɓe ka hoore mon, fempe ndaaron ben mon mawɗo Paykun Saare, o jonna on ko fewndi kon ka leydi Lagine, Haa ɗo neeti. Parce que yiyay ɗo buy no hekka. Moi, j'ai pas de temps pour te regarder. Moi, je te regarde pas. Hara non jemma e lalorma bimbe kikiɗe. Hay mi posti sitorore haray ɓe nder ton. Hi? Mais je vois pas pourquoi vous êtes ignorant comme ça. Eh, Adama, il faut être ignorant, mais tu te arrêtes la jalousie. Alors la vérité va sortir. Nous, on s'en fout. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum. Il enfile un boubou traditionnel, une chéchia et se pare des couleurs nationales. Voilà. Jente moƴƴa. Woɓɓe waɗani mo boubou traditionnel. Pour quelle raison cette boubou? Pour quelle raison cette boubou traditionnel? Ko ɗum waɗi si min ni on, j'ai bel et bien étudié. Nane moƴƴa na mi ngani en. Là, c'est pas moi qui le dis. Woɓɓe waɗani mo boubou traditionnel. Honto on boubou iwi? Hombo moƴƴini on boubou? Hombo addi on boubou? Mais jamaa on, hiɓe mari esprit ridicule ko tawata, hay si ɓe faalaa ɓe wolde goonga, ko maa aɗaa ɓe ka yiite haa ɓe faama ko honɗum wonɗaa ɓe wolande. Moi, je suis pas contre Paul Pogba, mais ko maa mi haalana mo honto problème on iwi e ko honno o heɓiri problème on. C'est clair et net. On nani ɗo, pourquoi je fais écouter cette vidéo? Écoutez attentivement. O ɓe watti mo boubou traditionnel. Boubou traditionnel. Konto on dolokke moƴƴinaaɗo, konto o iwi? E ko hombo moƴƴini mo? E ko hombo jonni mo mo? Ko CNRD. Ko CNRD woni ko waɗi ɗum. Et depuis quand longtemps on avait dit Mamadi Doumbouya mo yi'oton on ko neɗɗo halkaaɗo, détruisoowo kala mo yi'i. Donc il faut que faamon ɗum ɗon. Écoutez attentivement. Vous allez écouter ici. Il enfile un boubou traditionnel, Nane ɗo. Code vestimentaire local, il enfile un boubou traditionnel, une chéchia. Regardez bien, c'est des militaires. C'est pas des civils. C'est des militaires qui l'a habillé cette boubou traditionnelle. Ko ɗo ɓe hendi Paul Pogba. Et depuis ce jour, entre lui et sa famille ne marche pas. Ko woni ko fewndo ɗo yaltiti. Kono wanaa fewndo ɗo ni, problème o woni ko fuɗɗi. C'est clair. Mais ko fewndo ɗo yaltiti. Et se pare des couleurs nationales. Ça fait 11 ans que je suis pas revenu ici. Donc on avait dit on allait venir quand même en Guinée. Parce qu'on fait ça aussi, c'est pour la Guinée, pour aider la Guinée, pour que la Guinée avance aussi. À sa sortie de l'aéroport, le milieu de terrain de Manchester United est accueilli par une foule de fans, des posters géants à l'effigie de sa famille et des danseurs du terroir. Ah, oye giri giri ko ɓe rondi ko ndaare ɗo moƴƴa, wo danseur traditionnel. Son séjour en Guinée est organisé par une association locale, 48 heures pour la Guinée, qui lutte pour un meilleur accès à l'eau, la santé et l'éducation. Les habitants du village natal de Pogba père en ont profité pour marquer le coup. Et là, c'est le village natal du papa de Paul Pogba. Donc, c'est le village natal de Paul Pogba. C'est le village de ses ancêtres. C'est pourquoi nous devons effectuer le déplacement. Les fans se sont massés le long du trajet du cortège de plusieurs véhicules de l'international français né de parents guinéens. Pogba a joué ce mercredi un match de charité à Conakry avec d'anciennes gloires africaines. Voilà. Comme on a fini d'utiliser ces trucs, ɓe waɗi ko ɓe faala kon e hoore makko. Maintenant, il commence de retomber. Ndaare ɗo, non, non, regardez bien. Je vais vous montrer des images, vous allez voir l'arrivée de Mamadi Doumbouya. Nda, mi holla on ɗo kadi action tawoowo Guinéeɓe ɓe waawaali yiide ɗum. Voilà. Attendez. Voilà. Attendez. C'est à partir de 10 minutes. C'est à partir de 10 minutes, vous allez voir. Regardez ici, hein. Vous voyez, regardez bien. À partir de 10 minutes, vous allez voir. Voyez, on est pas, vous voyez. Regardez. Regardez bien. Ay, ɓe waɗa gasina. Parce que ɓe looti cerveau makko. Ouais. C'est-à-dire, quand il regarde, il fait des snaps là-dessus, hein. Hey, ko e jiwo Dumbuya on ɓe rewi, ɓe watti mo buubuyi, ɓe manipuli mo, il est devenu fou. Maintenant, il peut plus résister. Sur beaucoup des images qui ont montré et qui vont sortir. Jooni non ko min ta ɗo famille Paul Pogba on, he, ta jiɓin hay gooto, Guinéenjo hay gooto. Cet problème de marabout ko CNRD woni ɓaawo e yeeso. Jooni non dans ce sens que les discours qui sont faits au Palais Mohamed V, heɗiiɓe ɓen fof nanno kanko Paul Pogba ko wi kon ko projet o ari waɗugol Lagine. E nder on projet, CNRD profiti, waɗiri mo campagne. E nder ɗum ɗon jooni non heɓi malheur, malheur irraisonnable. Parce que si woni ko problème famille, ha? Problème famille. Kono ɗum wata yaltirde ka réseaux sociaux. Ha tawata koto makko en personne wi'ay, ah, hiɗa jeri goɗɗo. Mais devez-vous, réveillez-vous. Donc, no ɓiɓɓe maɓɓe leyɗe Porto, ɓen annda affaire Girgiri. C'est clair et net. Donc, ko CNRD woni ɓaawo e yeeso. Gooto waɗa ɗum kadi ɓuri Mamadi Doumbouya. Tout ce qui arrive à Paul Pogba, Mamadi Doumbouya est responsable. Je vais le dire ici, sans avoir peur, sans avoir doute. Donc, c'est clair et net. Kala Guinéenjo sikkuɗo ko fenaande, no arde kadi laaɓanoygol on pos. Wallahi, ko Mamadi Doumbouya woni ɓaawo mum. Parce que Paul Pogba est plusieurs fois venu en Guinée. Plusieurs fois. Plusieurs fois, on est même akon. Voilà, bien sûr. Gonga magoy. Ay, buy ari ton heɓali malheur. Ay do Adebayor. E kon, buy ari ton heɓali problème. Mais pourquoi ko Paul Pogba heɓi problème? Mais vous devez vous poser des questions. Hein? He, gooto wona ɓaawo o Girgiri ɓuri CNRD. Hakkunde e Allah, je vais le dire. Donc, c'est pour vous dire, vous les Guinéens, n'allez pas dire que c'est son grand frère. C'est la source que vous devez chercher. Paul Pogba ari la Guinée tan Alpha Condé, o heɓali problème. Ko tan CNRD waɗali hay quelques mois, o heɓi problème. Même pas 4 mois, il a gagné un problème. Un problème irraisonnable. Donc, mi yoɓɓe nen, il faut que vous réglez entre vous, entre vous, entre vous, la famille. Nene makko ari ala nder ga. Maintenant, nene makko yayi ani hoore mum, c'est qu'on le disait, c'était clair. Hara musidɓe an, wonɓe landarude o sayi ɗo. Hara ɗon andi lanɗo leydi ndi, président Cellou Dalein Diallo. Ay ɗon andi fewndo ɗo, mi andintinna hunde wotere tawo fii Ousmane Gawal. Il est tellement excité, tellement avancé. Parce que neɗɗo on si woni excité, ko ma jama on faama ko fii honɗum kaari waɗani huunde kaari. Donc, dans ce sens, ɓe arooɓe ɗo fof wiya Paykun Saare arrêté ko wonɓe golludude e Mamadi Doumbouya, ko ɓe Mamadi Doumbouya soodani téléphoneji, walla wonɓe anndi ɗo hino ɗo payle ɗo buy, payle salteeje quoi, tawɗe ko tuma ɓe yahi ka, ko tuma ɓe posti photo goɗɗo, ɓe heɓa coggu connexion. Payle buy no ɗo ko jokkooɓe yimɓe inna mon honorable, mon tantan, mon tantan. Min ɗon gooto wona honorable an, gooto wona quel que soit, rien absolument. Mi haalanay mo mi faala, saa'i nde mi faala, tan mo mi faala. Min fof no fotanammi. Gooto wona honorable an, gooto wona qui que soit. Donc, c'est clair. Payle buy no ɗo ko tuma ɓe posti ɗo, ɗi windi ɗo, bukkuuji, bukkuuji. Honorable maɓɓe ndaara ton, ndaara ɗo 50 000, 100 000, sooda connexion. Moi, je suis pas de ces genres. Parce que min naa ɓe patron an quoi, en fait. Vous comprenez? Moi, je suis franc. Personne. Gooto wona boss, hay jooma Facebook quoi, vous comprenez? Donc, je vais vous dire ici, Ousmane Gawal est très excité. Ce soir, je vais expliquer pourquoi. Hiɗon anndi, min, saaji ɗin fof, e no mi woniri non, a taway c'est clair et net, mi accaaka e waɗugol ni. Tuma mi haalan ma o kadi a taway ko ɗum woni nder ton. Ko ɗum ɓenni won mo ñaamana goɗɗo haana hay fuy. Hay gooto mi joganaaki. Ko an arta ton duɗɗaa ka ronki wo seeka. Chers Guinéens, chers compatriotes, Ousmane Gawal, o yalti hannde yaltanɗe ɗiɗi. Tawde ko yaltanɗe différent. Parce que ɓe wi'i, si wulii ka nder reedu, yaltay ka hunduko walla yaltira dow nokku goo. Haray non hannde ko honɗum e difficulté Ousmane Gawal mari? Mi haalana on ɗo buy no ton. nomaaɓe ka CNRD, ko ɓe nomiranoo ko fii déstabilisugol UFDG. Jooni non hiɓe point départ. Point départ, parce que mi haalna on ɗoo, hay chargéɗo on protocole. Protocole à la présidence, Mamadi Doumbouya haalanii mo o ittay mo. Parce que ko kanko wonnoo sabu ton buy waɗaa ton e hoore birdi birdi. Haray ɗum ɗon kay no fokkitini ka nder palais ton ko tawata mi aray hollugol ɗon ko ko laaɓi poy. Ousmane Gawal hannde o waɗi sortieji ɗiɗi maapinɗi mo, aanini mo, ha? Parce que o wi'i haray tawo e kanko Ousmane Gawal wo himo welti. Wo himo welti ko tawi kon o yalti ka UFDG. Mamadi Doumbouya noddi mo ka palais. Wi'i ko fii honɗum o wowlani ɗum. Yo yeddu. Min non si mi haali haala ɗoo, hay Mamadi Doumbouya waawataa ka yeddude. Ousmane Gawal wi'i kañum no yalti ka UFDG, kono no welti. Ɓe noddi mo ka nder palais o nooti. Ɗon anndi taw ka kaabita o wonno. Ɓe yewti mo ɗon, ɓe artiri mo ka télécommunication. E enen ɗoo fof ɗen anndi, hara naananooɓe ɓen woowo, hara ko annduɓe ko wi'etee kon télécommunication, kon ɗum woni ɗon. Fof sala ɗon sina penaale, Lagine alaa réseau mo joyani hoore mum. Ayo wi'i kanko himo welti ko yalti kon ka UFDG wo, depuis o yalti ton himo e jam. Kono mi sikki, si ɗa haali, na hinata jama o min miɗo haali. Si ɗa mari, na hinata jama o miɗo mari. Ɓe wi'i, boobo. Hannde killinta ñammin tun haara jalana e hoore mum. Min miɗo anndi an hiɗa anndi, annduɓe ɓen no anndi, si tawi hiɗa welti e si ɗa moni. Kono, na ɗum ɗo woni important. Haa ɓe noddi Ousmane Gawal ka palais, ɓe wi'i ko honɗum weltin ma ko yaltuɗaa kon ka UFDG. Parce que ko ardunoo taw e ko hoore ko o nomaa kon, fewndo o nomaa ka habitat, c'est-à-dire o nomaa, o faamini ko Cellou Dalein woni ko addi mo. O nan ko ɗum waɗi, haa président Cellou Dalein waɗi bitakuru, windi, wi'i, "A, mi nanii Ousmane Gawal nomaama, kono o waynaaki parti on. Kono e hoore ko o nomaa kon, mi felsitii mo." Ɗum wanno problème nder ton. Onon tigi, si ɗon maanditi, on bitakuru ka yalti, jama on buy landiti, "Ah, Ousmane Gawal, ko nii tun o nomira?" Mais posez-vous des questions. Hein, mettez les cœurs, partagez pour sécuriser cette vidéo. Ousmane Gawal waɗi on problème. CNRD on rappeli mo. Wi, ah, on anndi, ay ɓe nomita Ousmane Gawal, ɓe wi'no o partiji ɗin fow adday représentant, hay si ko gooto walla ɗiɗo, mo kala nomane RPG, UFR e UFDG. Ay no Ousmane Gawal nomaama, UFDG waɗi bitakuru e hoore mum, a nomaama ton, kono non wanaa e innde amen woni ko nomaɗaa. Il a fait réaction. O wi'i kanko Ousmane Gawal, wonaa e gooto woni gollande, kanko ko leydi o woni gollande. Si ɗon maanditi. Ay ɗum no feƴƴi, ɓe yewti mo ka habitat, ɓe tawi o alaa waɗde rôle ko nelaa kon. O alaa waɗde. Hannde non, hannde bimbi. O yalti o wi'i, woy mo welti ko yalti kon ka UFDG. Mamadi Doumbouya noddi mo direct, convoqué mo ka palais. Ɓey ko e hoore on no o tippi so o wowli ɗum. Awa o yalti ɗo hannde non, o wowli e bitakuru dey, wo haray, kamɓe UFDG. Mi haalanay ɗo non nanooɓe ɓen fow. Et je vais le dire ce soir. No woodi yimɓe wonɓe e partiji, tawɓe ɓe woni ton, ɓe alaa ton, hiɓe fota. Ce que je vais dire ici ce soir, chers Guinéens, chers compatriotes, en waawataa interdisugol Ousmane Gawal taw wowlu innde UFDG, ko goonga. On peut pas l'interdire. Mais est-ce que Ousmane Gawal peut rester sans parler de l'UFDG? Il peut pas. Parce que wonanii mo hannde commercial. Ko ɓen ɗon woni, ko woni njulorde. Je ne mens pas, hein. C'est des sites qui écrit et je lis et j'ai capté cette information. C'est quelque chose qui est clair. Hannde laaɓanii ɓiɓɓe leydi ndin tawo, leydi ndin waawataa wonde ɓaawo Cellou Dalein. E wonɓe ɓen ka laamu, ɓe waawataa kadi wonde wowlaali fii Cellou Dalein. Jooni non kanko Ousmane Gawal o wi'i, min mi anndaa hari ka membre jo UFDG haa wowla fii FNDC. Min mi sikki, Si tawi ka soi-disant a wi ka serviteur jo Doumbouya. Mais pourquoi aujourd'hui tu parles de FNDC? Malgré ay ɗa andi ɓe wi neɗɗo bano Adama woni ko wonɗa wo, sa andi ko e hoore tooñe wonɗa. Ñande goo, a ninsitay ko wonɗa kon wadde. Hiɗa andi le ko e hoore tooñe wonɗa. Ko e hoore fenaande jooɗiɗa, an Ousmane Gawal. Ça te frappe dans ton conscience. Ɓe wi ko tedduɗa o ka aduna ma. Si tawi fii ma on tedda, a jaasay. Kala ko wonɗa, si tawi ka meereejo, ko meere wonta. Hannde ka jooɗiɗa ɗon, hiɗa andi ka ministre de télécommunication. Hiɗa ka porte de sortie. Ɗum ɗon ɗa andi, anduɓe ɓen no reeni. Sabu na hannde mo ittima e habitat, addima e télécommunication. Ɗum ɗon holli hannde ko ɓawre ɓawre woni ko fokkitirɗa e jaasugol. Ko ɗum woni ko fewndani ma. Woni noon si goɗɗo haali, woni si fanki. Dans ce sens, o holli kanko Ousmane Gawal o ato ɓe yawde. Eh non, eh non, non, ɓe jogitiiɓe o numéro an no sonjalanno, putain, ça me dérange là. Hannde Ousmane Gawal ka woni ɗon, ka télécommunication. Hiɗa reeni, ɓe wi'i, ndangu moƴƴinta kono bonnay. Awa jama, ka fewndi ɗoo ni kanko Ousmane Gawal, o wi'i wo UFDG tawaaka e FNDC. Wo depuis ka ɓe fokkutunoo ka élection présidentielle, kamɓe Alpha Condé, hari UFDG yaltii ka FNDC. Eh, Ousmane Gawal. Mais mi sikki, a wi'ino a wowlataa fii UFDG. An ko arɗaa ko servugol ko CNRD. Mais aujourd'hui, ay ko UFDG woni commercial ma on. Ko tuma wowluɗaa fii Cellou Dalein wo tu gagnes un peu de pognon parce que ko a profitata ɗon, ɓe ittii mo ɗon de. Je vais vous dire, ka wonno ka habitat, hari mo waɗi source ji ka o ñaamata, himo waɗi ressource ji ko o ñaamata mbuuɗi, tawata ɓe jonni mo, ɓe jonnaa mo, o ñaama jooni non. Ko obligatoire. Il n'a pas le culot, il n'a pas le choix. Hannde kadi tuma o yalti wo, ko ma o wowla fii UFDG, walla o wowla fii Cellou Dalein. C'est impossible. Il peut plus avoir la nourriture dans les CNRD, dans les clans mafia, sans faire la mission des CNRD. Alors cela montre aujourd'hui l'incapacité de Ousmane Gawal et ça montre aujourd'hui il peut pas rester sans Cellou Dalein. Alors je rappelle à Mamadi Doumbouya, Ousmane Gawal sera la première personne à te trahir. Jentena no yewtere an nden, ya hawta Mamadi Doumbouya. Tu le limoges aujourd'hui, tu le limoges pas aujourd'hui, je te rappelle, tu n'auras pas la confiance. Ousmane Gawal va te trahir. Ousmane Gawal a trahi sa communauté. Wallahi summa wallahi. Mamadi Doumbouya, quel que soit ton effort, je te rappelle, c'est-à-dire, premier pullo Fuuta trahison ma on, ko Ousmane Gawal. Hey, ne sois même pas étonné et ne se pose pas de questions. Je sais que tu me regardes ici, mais attotooɗo ma on trahisude ka gouvernement ma, ko kanko Ousmane Gawal, et tu le verras. A yi'anay hoore ma, tawa kadi suuɗanaaki ma ko clair. Parce qu'aujourd'hui, il est dedans, il veut pas rester. Adi o andi kanko tigi, position makko on ko yaltugol. Bien entendu. Hannde Ousmane Gawal ka woni ɗon ni mo andi so o boycotti gokkun ni, il sera limogé. Jooni non ɗum ɗo no jouer esprit makko. Et il a compris aujourd'hui. O alaa ka nder CNRD, o alaa ka UFDG. Maintenant, pourquoi il défend l'UFDG? Et pourquoi il dit l'UFDG ne fait pas partie de FNDC? Ah, mais voilà. C'est-à-dire, FNDC, haa hannde, wi'aali parti politique no appartenir ɓe. Ko kamɓe kadi wi'unoo FNDC ko UFDG. C'est les mêmes personnes qui avaient dit. Donc, c'est pour vous dire, hannde kanko Ousmane Gawal, ko e point de sortie o woni. Ko e point de sortie woni ko ɓe planifié mo. Donc, c'est pour vous dire, hannde, no woodi ton ɓe tawata on annda wonnooɓe jinndudude e kanko Mamadi Doumbouya, proche ɓe makko, taway ɓe hannde lanndike fii iwugol ka poste ji mum wonɓe ka nder palais. Pourquoi non ɓe faalaa mo ittude? Je vais le montrer ici parce que voilà, il fait pitié, parce que lan anndi e ɓe wi'i ko kanko woni yaltinde source ji maɓɓe ɗin ka nder palais ton, Ko kanko woni yaltinde piiji maɓɓe ɗin ka nder palais, ko kanko woni ton wonɗo yewtudude e jamaa on. Jonno Mamadi Doumbouya ka holli kañum ko maa tun itta mo à la immédiat. Je vais le montrer ici, vous allez le voir. Vous allez le voir ici. Ko fii honɗum Mamadi Doumbouya faalaa mo ittande et pour quelle raison et pour quel motif? E no mo ɗo, si ɗon wattani ila, kala ka Mamadi Doumbouya yaata, on yiyay mo. Sikki ɗon anndi mo, won annduɓe ɓen buy nder ton. No anndi mo, ɓe inna mo Djiba Diakité. Djiba Diakité, ndaare mo ɗo moƴƴa, abbe mi holla mo. Kanko e Mamadi Doumbouya ɓe seedata. Oɗo ni, o haalani Mamadi Doumbouya goonga. On anndi, un certain moment, ko yiɗuɗaa lan wo, ko yiɗuɗaa lan. Ñande goo a wi'ay lan piiji goo mi ronkanii ma. Hannde, wallay billay ka nder palais, no woodi maninkaaɓe wonɓe nder ton, Ceerno White, ça va? E innayɓe Mamadi Doumbouya, ko wonɗaa waɗde kon ɗoo ko e hoore tooñe. Accu. Yiltoy ngol laawol nafataa en. Mamadi Doumbouya, ko hombo welata mo nii? Ko wi'oowo, non, il est homme engagé. Hara ko homme fenaande. Il est engagé sur quoi? Sur des défaites illégaux. Awa oɗo non, haray lan anndi, dans la semaine ko arata kon, ɓe ittay mo. Si ɓe ittii mo non, na yo ɓe sikku haray ko kanko ɓe waɗi. Ko CNRD woni ridiculisé de plus. Parce que oɗo, o haalani Mamadi Doumbouya goonga, welaali mo. Ay non ayi ko oɗo wonata poursuivi ma on, ittu mo. Ndaara kadi ko feƴƴata kon. Tu vas voir. A annday kadi ko goonga woni ko ɓe haalan ma. A feetaa koy. A accan. Kono a annday ko beppinta ma ko goɗɗaa ma. Donc, haray ko oɗo woni ko hikkata ɗon itteede. Kanko Djiba Diakité, si je me trompe pas, oui, bien sûr. Djiba Diakité, kanko woni protocole on fewndo ɗo ni ka présidence. C'est-à-dire oɗo, ko kanko yiidata taw si yiida e Mamadi Doumbouya. Si ɗa faala yiidugol e Mamadi Doumbouya, ko kanko arata yiida, kanko jonnata ma autorisation, kanko jonnata ma l'heure nde arata, kanko jonnata ma e programme ji ɗin fow, ko woni kon feƴƴude ka nder palais. Kono ɗon anndi, y a beaucoup de malhonnêtes dans ce pays. Kala yaltoowo la goonga, ɓe ndara ɓe tawa on ɗon moƴƴanaaɓe, ɓe itta on ɗon, ɓe na ɓe watti goɗɗo goo, ɓe ɗaɓɓa kadi ko ɓe tooñira ma, ɓe naɓa ma ɓe soka. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, e ndaren tawi ko yimɓe ɗuytiiɓe ɓen seeɗa ka leydi men, a anndi a sappey no mari yimɓe ɗuytiiɓe. Hara ko wawɓe no oɗo wayi ni, abbe mi holla on. O anndi yimɓe ɗuytiiɓe no e leydi ndin moƴƴa. Nodda ɗon mi ɗo non Oustaz Abdallah Mombeya, nodda non mi ɗo Oustaz Bari, ɓe wiyeteeɓe mayen ka ngesa. Nodda non mi ɗo kadi ɓe Oustaz siɓe waɗooɓe birdi birdi fof e o réseaux sociaux. Haray ko ni walla ko ni. On anndi Alyahuda on naati e saare nden moƴƴa. Lagine ɗo, si Mamadi Doumbouya iwaali ka laamu, o jiiɓay e diina ka, sabu nanaa o julɗo. Awa, goɗɗo addani lan ɗo vidéo Billo Lasku. Noddanon mi ɗo, non ɓe waajotooɓe ɗo hara na birdi birdi. Là, je vous demande de partager d'abord cette vidéo pour le sécuriser. Parce que ɗo, hiɗen arde non ñoƴƴangol ɓe ka bouton vrai, vrai, vrai. Noddanon mi ɗo Oustaz ɓen fof ɓe waɗa ɓe ɗo bayanaaji hara ko ñaaɗuɗi, hara ko wi'ooɓe anndi Oustaz ɓe buy ɗaaninoke. Buy no toon. Je vous demande de partager d'abord cette vidéo au maximum possible. Au maximum possible. Ndaare ɗo nani. Noddon ɓe ɗo non ɓe ara ɓe heɗitoo ɗo. Ɓe nana ɗo non. Ah, Adama, écoutez. Ay leydi. E yimɓe buy ka fulɓe ɓen. Kono ko min woni o habbaaɗo fewndo ɗo. Ko mi taaniraawo Nulaaɗo meɗen Muhammadu. Adama. Noddane lan Oustaz ɓen, s'il vous plaît. Yo ɓe aru, ɓe jento ɗo taw ko oɗo woni wowlude kon. Sabu na hannde, ɓe néglige fii ngol leñol maɓɓe, ɓe néglige fii diina kan Lagine, haa jooni arii tawata hay nodditiɗen ko julɓe Lagine marsata. Ɓawto ɗo seeɗa, min ɗum imaamu on o inneteeɗo Saliou Camara ko fenoowo. Jama on wi'a tawanno imaamuujo yennetaake. Si goɗɗo fena leydi, a ronki, a huni wi'ugol o fenay. Hakkunde e Alla ko siga ɗum ɗo diina kan heɓata. Onon o julɓe faasiqi, ɓe sustaano wonde goonga. Sabuna ko honto boni? Kaka premier juulirde Faysal, ko ɗon boni. Imaamuujo on fenay. Vous comprenez? O fenay. O yaha o jokka laamu fenaande. Ko la Gine yetta goɗɗo no fena. Yimɓe inna, "Ah, accu ɗon tun ay ko mawɗo, accu ɗon tun ay ko julɗo." Awa non hannde ko jiiɓata kon diina kan fuɗɗike ka leydi mum. Ɓawto taw ko tawata, mi nani woɓɓe no inna lan, "Wosti ko ka Arabu ɓen ɗum marsata." Onon ko on représente ɗo. Arabu e ɓale ko on ɗum seedi, ko na wonki mari. Awa ustaasi ɓe yo ɓe aru. Yo ɓe ar ɓe jento attentivement. La Gine taw si diina kan ñiiɓitay. Moƴƴa. Si diina kan ñiiɓitay la Gine, combat vrai fuɗɗitoto fii Islam. Islam on jihaadi la Gine on fuɗɗitoto. La Gine, si min ni jama on, ɓe yalti ka diina, ɓe na subhanallah, astaghfirullah. Julɗo mo wolta goonga, on ko julɗo. Julɗo huloowo fenaande, on ko julɗo. Julɗo mo susta udutude hunduko mum wolana laamu goonga. He, tawaru bano Aadama. Diina kan wanaani. Sa woni wowlugol ɗum. Mais tu fais quoi, toi, dans l'islam? Eh? Mais tu fais quoi? Sinna sa innan ɗa représenté Allah, nana non ɓe wiya, "Meɗen tori ɗon man jallaji. Fii juulirde, fii ko soodon untu kan dekkon. Meɗen tori man jallaji. Fii masjiddu haram." Masjiddu haram ko non jeyi ɗum. Kay, mais ko fenaande. C'est-à-dire, ɓe ustaasi ɓe accan ɓe tuwigol. Meɗen tori ɗo fii juulirde. Meɗen tori ɗo fii tapiiji. Ko ɓe defa untu ɓe ñaama. Hi, ko ɗum yiyata ɗo deedi maɓɓe ɗin no jooɗi haa ko mbuuɗi toraaɗi ɓe. Hi, tu vois, ils n'ont aucun projet. Projet, rien absolument. Rien absolument. Jooni non goɗɗo ara kadi naata e diina kan ɓe na kamɓe représenté Allah. Ɓe ŋeƴƴata, ɓe deƴƴira wa berɗe yaafaaɗe. Ho! Awa so on yaltaali. Ñoƴƴan ɗon oo ɗoo. Ñande kala mi yiɗo waɗa ɗo bayana men sokka e page on direct. O birdi birdi mo. E, ndaari, ndaari, ndaari. Et puis mo acciti waare ne. Adama non, c'est grave. Ndaar ɗo. Ko mi taaniraawo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Yente ɗo. Kono min tigi e an e Fulɓe ɓen, ko enen woni taaniraaɓe Ibrahima alayhi salatu wassalam, Isaka alayhi salatu wassalam, Yaguba alayhi salatu wassalam. Ko Yaguba woni Israel. Ko enen woni ko koy wiyetee Bani Israil. Ko min. Ka Qur'aana o yewti fii Bani Israil multiple fois, o kanko Bani, he? Mi anndaa o si ko nan ko Pular ni e si ko Pullo, jente mo mo. Woni Nulaaɗo Allah, Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. He! Ustaasi ɓe yo yaltude ka karto. Yo ɓe yaltan oo ɗoo ko ɓuri yaawude. Si naa ɗum ɗoo ara yawata nannaki. Salam, Yaguba alayhi salatu wassalam. Ko Yaguba woni Israel. Ko enen woni ko koy wiyetee Bani Israil. Ko min woni Nulaaɗo Allah, Muhammadu. No woodi piiji buy ko mi haalana ma. No woodi piiji buy ko mi haalana yimɓe ɓen. Min kadi neeɓaali ko mi anndi. Kono saa'i on hewtii ko ɗun nii. Haray milan besoin ni ballal e hoore yimɓe an ɓen. Ɓay ko ka aduna on fow mi nula, kono ko yimɓe an ɓen woni priorité, ka yimɓe an ɓen mi nula. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E Dumbuya. E Dumbuya. Et puis Dumbuya huwa e Lagine. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh, diina kan men haalani on ne. Ko hakkunde e Allah de ɗen seeɗa e Dumbuya ara o bonni leydi. Andi Alpha Condé, hari o pirintinday woni. Oɗo non, he, awa en gaynaali. Jama, min mi haalno haala, mi wi'i, si Maninka on laamike en, ɓe yaltina en e diina, on hoolaaki. Kono mahen tun. Hiɗen ɗoo goy, vidéoji ɗin no ɗoo, gooto supprimaaka. Mi wi'ino on, si Jordan continue, si wonii ɗoo seeɗa, ɓe yaltina e Fulɓe ɓen ka diina. On hoolaaki. Mahen, laaɓanay on poy. Oy ko yimɓe ɓen wara ko Fulɓe ɓen jooɗii, deƴƴi, waɗi hoore mum innocent. Ɗum huutoray en. Ɗum huuway en nambara hakkunde en e Allah. He! Awa aduna on hewtii nokku goo. Ay mo. Fewndo ɗoo, haaju on ko fii en hilto ka meɗen. Ko ɗun Allaahu lanɗo on yamiri lan. Yen hilto ka meɗen. E sagataaɓe ɓen e meɗen, yen yaa hajju, tuubanen Alla ko yaltuɗen kon ka siraatal mustaqiima, naatuɗen ka diina maɓɓe. Wano Islam, Islam wonaa religion men. Enen. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On ino Dumbuya le 5 septembre ka. Awa kala ka yaari Lagine no e téléchargement. Lagine, ndi leydi ndi hayni ɗon. Kala ka yaari ɗon, hino télécharge de. Mare tun mandi to ɗon. Awa jama, nodde Usasi ɓe nde ɓe yaltude. Yo ɓe yaltu. Awa, on inni o ko feetuɗo ko téléphone o filmiti. Feetuɗo no jogo téléphone. Feetuɗo no jogo téléphone. Honto o feeti? O feeta hande e janngo. Mi wi'i on, si en soofinaali Dumbuya o, o yaltinay fulɓe ɓen e diina. He, Allahu Rabbi. He, vous négligez ce que je vous dis. Partagez vidéo maximum possible. Vous négligez ce que je vous dis. Mais, Lagine en jooɗoto haa wi'en trop tard. Billahi wallahi tallahi. Sabu na ndaare taw, hay imaamu on taw ko fenoowo. Hi? Tawata hannde premier imam de la République on. O alaa teddungal parce que o fenay. Honto diina ñiiɓata ɗo? Mais c'est fini, la Guinée, c'est fini. Wallahi, si lette ɗen fuɗɗike tippaade la Guinée. Si lette ɗen fuɗɗike tippaade la Guinée. La Guinée buy dogay. E yaalta o exil. Si jama on immaaki combattre Dumbuya o, ko wallahi o yaltinay jama on e diina. Ndaare golle huɗaaɗo. Hi? Ndaare goɗɗo aliya, kanko tigi o wi'o ko yimɓe annasaara. Ko yimɓe annasaara. Mais c'est grave ça dans notre pays. Mais ko honɗun e feetere ni? Jooɗe wi'o mo sula. Ɓe jonna ɓe mbuuɗi légal. Ɓe jonna ɓe sécurité. Ɓe jonna ɓe kala ko duwa. Mi anndaa si ɗum no henani on. On jotto ɗo wi'on o ko fuu, o ko feetuɗo. Ko a suusi ɗon huɓɓingol vidéo makko waɗa siga ɗi bêtise ji ɗo. O jooɗike ɗo fus waɗaali. Ɓe jonnay ɓe tous les moyens légaux. Parce que on ɗon no faamaali. Dumbuya no faala hara fii élection woltaake la Guinée. Ça, c'est son objectif. Ko o faala ko jiiɓugol la Guinée fop. Hara élection, anana wola fii élection ko ɗum ɗo deƴƴi. Wallahi son immaaki. Darti ɗo. La Guinée ɗo hay fii élection woltaake. Ndaare ko fewndi e leydi ndi. Wano Islam, Islam wonaa religion men. Enen ɓiɓɓe. Nani, wo Islam wonaa religion. Mais écoutez ça. Ça, c'est, an jooɗo ara yejjintingol Guinéen ɓe ɓen hay fii Dumbuya ka. Wal, ɗum ɗo, ça va venir au top. Ɗum ɗo ara yejjintingol Guinéen ɓe ɓen hay huit personnes no wara. Ɗum ɗo no arde yejjintingol Guinéen ɓe ɓen. On a tué huit personnes. Ko CNRD wari. Ɗum ɗon ɓe yejjintinni Guinéen ɓe ɓen. Vous voyez, mais ça devient grave. Ça devient grave. Très grave. La Guinée ɓe tourni page on. Sont tourné les pages. Wallahi, winde mandi so ɗum. On andi, en arta e jooni e ɗum ɗon. Mi hollano. Laay mo. Fewndo ɗo, haaju on ko fii en hilto ka meɗen. Ko ɗum Allaahu lanɗo on yamiri lan. Yen hilto ka meɗen. E sagataaɓe ɓen e meɗen, yen yaa hajju. Tuubanen Alla ko yaltuɗen kon ka siraatal mustaqiima, naatuɗen ka diina maɓɓe. Wano Islam, Islam wonaa religion men. Enen. Jooni non, ko honno Islaamu non, ko honto woni na Makka? Ko ɗum min ni on, oo ɗoo ko nelaaɗo ko wowla. Islaamu na Makka woni? Est-ce que taw no anndi ko woni wolde? O yimɓe ɓe yo yaw Makka. Mais dans l'histoire, Makka ko fii chrétien ɓe, ka ko fii Alyahuuda, ka ko fii Annasaara. Ko ɗum waɗi si min ni on, cet message qu'il dit, ko o nelaaɗo yo wowlu, o feetaade. Mais so yo yimɓe ɓe yaw hajjoya, mais l'islam, c'est la hajj. Ça fait partie. Donc, oo ɗoo ko yo on anndu, ko e esprit Mamadi Doumbouya o woni. Kono wata faamude ɗum hannde. Wallahi, billahi, tallahi. Nane de moƴƴa ko woni kon hannde, nani? Nane de moƴƴa. Wo ko yimɓe ɓe yaw hajjoya. Mais ko yo on faamu, oo ɗoo ko e manipulation CNRD woni. Kono hannde on waawataa faamude ɗum. Wallahi, billahi. ko e manipulation CNRD. Parce que ko woni kon wolde, o anndaa fii Bani Israël. O anndaa honto Bani Israël woniri e leydi. Bani Israël ko Makka woni. Mais lui, il sait même pas de quoi qu'il parle. Ko ɗum waɗi min ni on, les CNRD capable de tout. Tout. Wallahi, ɓe waɗay piiji hawniiɗi. Mamadi Doumbouya ko serteten e makko ɗon, koye na e jam. Wallahi, na e jam. Na e jam de. Wano Islam, Islam wonaa religion men. Enen ɓiɓɓe Annabi. Nane de wo Islam wonaa religion. Kono Makka non ko Islam woni e nder Makka. Ka wonɗaa wiide ɗon yo yahe. Donc oɗo taw, julɓe ɓen no duwa hendaade mo, soofina mo haa wara mo. C'est clair et net. Soofina mo haa wara mo directement. Ce maire-là, il n'est pas fou de. Il a reçu de l'argent de CNRD pour manipuler. Parce que hannde sa ƴetti 90% musulman on a la Guinée, ko fulɓe woni croyant, ko lutti kon fof gooto hoolaaki. Mi wi'ay ɗo kadi, mi townay junngo, mi wi'i 90% dans l'islam, en République de Guinée, ko fulɓe ɓen ɓuri hoolagol, woni croyant et pratiquant. Lutti ɗen anndindiri koy. Hiɗen anndindiri à 100%. La Guinée ka men. La Guinée ka men. En yi'i ɗo Kankan. Yaltuɗo wi'i o kanko o juula e maninka. On a vu ça, hein? On a vu. Min ni e nder la Guinée, wonɓe ɓen ka diina, woni pratiquant. Sa ƴetti la Guinée, ko fulɓe ɓen 90%. Ko lutti kon fop, yahay ɗo ka juulirde, waɗa birdi birdi. Mais c'est pas des pratiquants, c'est pas de la réalité. Ɗo reeni non goy, no arde, ɓe yaltina non fulɓe ɓen ka diina. Annabi Ibrahima ɓen, en jokkataa religion hay gooto. Enen ko ko Qur'aana on wi'i kon, ko Injiil on wi'i kon, ko Tawraat on wi'i kon, ko Zabuur on wi'i kon, ko ɗum waɗeten. Ko e histoire men, e inɗe men ɓe ƴetti, ɓe wujji, ɓe waɗi religion. Ko ɗum woni Islam, Christianity and Judaism. No mi inniri non, no woodi piiji buy ko mi haalana on, kono ko min woni Muhammadu, Nulaaɗo Allah. Haray ko mi pullo. Awa, ɗum ɗon non hara a fillitaaki ɗum. Ɗum ɗon hara a fillitaaki. Inna kan ka a maninka, walla ka a leñol goo. Ɗum ɗon ta fillitano ma. An anndi ko aɗa ndaarde lan ɗo, mi wi'i non ɗum ɗon hara a hekkitaali ka a pullo. Hiɗa wolde dow pulal. Pullo mo honto? Annduɓe ɓen fii diina kan kadi no anndunoo ka fulɓe ɓen mi yaltata, haray mi ari. Adama. Accu mi yara taw ɓira. Ayo adna taw. O adna no woni e relantigoy. O annduɓe ɓen diina kan wo ka fulɓe ɓen o yaltata. Allahu akbar. E Allah. Allah no muññi. Menen ka wata yaltude ka men, yo Allah dandu men ɗum. Yo Allah, ka fulɓe a feetay woni. Ɗo Dumbuya jonni ma ko tiiɗi de. Non, ko Dumbuya jonni o ɗon ko. Ko ɗum ɗo no tiiɗi vrai, vrai. La ilaha, Allahu akbar. Ɗum no kirɗi, ɗum no hulɓini koy. Hakku, si lanɗo keefeero woni e leydi. Non ko, lagine ara ɗo ara na fi élection wolete. Subhanallah. Ye, ye, ye. Ɗum ɗo ko ma yaltinede. Il faut que ça sort. Ɗum ɗo martake parce que ɓe, hiɓe rewde sensibilisation ley, yaa e famille ji. Hee, ay ɓe bonnay ngol leñol amen. Hakkunden e Allah. Ay, objectif maɓɓe on fof ko fii naadugol pullo e tana. Ɗum ɗon tun. Ko ɗum woni tana maɓɓe on, naadugol pullo e tana. Hee, ko a yi'uɗaa vision ji maɓɓe ɗin, no hulɓini, billahi wallahi tallahi. C'est tellement grave. Mais ɓe ɓen mi yaltata, haray mi ari. Hee, sa fillitike ɗum ne. Hee, si fulɓe ɓen naniriima ɗum. E o, est-ce que o hino e jam? O alaa e jande. Fulɓe? E Adama. O ko honno yetta? Nulaaɗo Allah. Haray ko mi pullo. Annduɓe ɓen fii diina kan kadi no anndunoo ka fulɓe ɓen mi yaltata. Haray mi ari. Milan besoin ni ballal mon. Milan besoin ni support mon. Thank you very much. Wo ko wowloowo kadi angele. Thank you very much. Wo ko, Ko anglais o wowli de. Noddanee lan billo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Non, réseaux sociaux, ñande ko yawi ko chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Ka. E ɗo, kamɓe on nelaaɗo mawɗo. Min ko mi andi piiji goo ɗo e malaykaaɓe ɓe windantaama ko boni. Parce que hara ɓe jalde kamɓe tigi, hara ɓe jooɗidaa ɓe jalde ko. Min ko mi andi ko enen faala e nelaaɗo wallu en, walloyo en, yo wallu en, yo walloyo en. Toujours ko nelaaɗo yimɓe ɓe ɗaɓɓirta ballal. Mais ɗo ko contraire on, nelaaɗo o ko emo tori en ballal, e soutenu o. Nelaaɗo no waɗi en pod. Allah akbar. Allah yaafodi. Hari ɓe ɓaali vidéo mo tawata no ngalɗinin mi siga o ɗo e. No Yalla faabo en nani. Merci beaucoup. No, oɗo jamaa no duwa wattude ila e makko. Awa siga Guinée en buy no woodi yennayɓe lan ɗo e commentaire ji ko yimɓe maɓɓe. Yimɓe CNRD. Hii, ko ma jamaa on annda, siga ɓee ɗoo yimɓe no lagini, hay ɓe yennuma, na ya jaabo ɓe haa jonna ɓe valeur, parce que ko feetuɓe. E Adama. Mamadi Doumbouya no décidi de o yaltinay jamaa on ka diina. Ah, c'est clair. Hara jamaa, ɗum ɗoo na gonɗi nii. En waraama en wulli, en liɓanaama cuuɗi en wulli. A ɓe arde kadi yaltingol en ka diina. Kala wulluɗo ɗoo yo Alla jonne ko wulla. Ɓii wullayɓe fenaande. Ha? Hon wulloton? Kadi no woɗɗo wulla ɗum victimise o. Hi? Mais c'est quoi ça? Hi? Ɓe liɓa suudu ma wulla. Ɓe wara neene gooto ma wulla. Hi? An tigi ɓe sokoya ma wulla. Mais ko ɗum ɗa wullude? A wulli duuɓi 11. Hino fokkiti 12, hani ɓuttaali. Ko ɗum ɗa wullude? Tu pleures pourquoi? Alors min ta gooto wullu ka an ɗoo de. Min ɗoo kala man ɗo gonɗi ɗoo na yo, ɗoo na filmu en duuni. Min ɗoo na ka wulle. Kala arɗo ɗoo no wulla mi huɗay mo kuddi piindi. Min ɗoo wulletaake few. Min ɗoo ko goonga e alright e réalité. Ɗoo ko is power. Ɗoo alaa poto paca. Hein? Ɗoo, sa ari ɗoo a ndaaray ɗoo a festa. A fesay tun mi ñoƴƴana ma direct ndaara ka wulliroya. Hi, jooɗe ɗoo e wullugol haa ɓe yaltina on ka diina kadi. Adama o yi'ay ko yurmi Lagine, ko laamu Dumbuusu hikka. Hikka on nanay ko meɗa nande. Hay kotti kon taw ɗoo e memude fii président Cellou Dalein. Haray Alpha Condé dey, Jeune Afrique woodi ko wowli fii makko. Wiiɓe ɓen Alpha Condé no wooda walla no maayi. Haray ɓe holli Alpha Condé hetti hakkil telen Turki. Haray non Alpha Condé ka hetti hakkil, o yewtuno konnguɗi 15. O wi ko atii kon, wo himo ninsitiri wa yuutiiɗo laɓi ronki mayde. Wo sabu honɗum? Kanko Alpha Condé woni ko wowli de, ko ɗum woni on firtande no windi ɗoo. Kanko Alpha Condé o holli anise, anise. O holli hara miɗo waawnoo artude ka laamu. Kanko Alpha Condé woni ko holli. O wi'i hara min Alpha Condé, miɗo waawnoo artude ka laamu. Hara miɗo anndunoo kanko Mamadi Doumbouya, Jordan Condé, hara mi anndunoo o ko légère français, mi ƴettataano mo ka armée Lagine, mi artira mo. Kono ay tun mi anndaano, a si mi annduno. Ko ɗum Alpha Condé woni ko holli. Alpha Condé non holli, wo himo ninsiti, himo regreti. Wo o yi'aali ko o regreti ka aduna makko ɗoo, ɓuri ko o ƴetti kon Doumbouya, o naadi mo ka force spéciale. O holli ɗum hino ninsitini. O holli non ko honɗum woni sabu ɗum? Wo ko sabu ɗi leƴƴi leƴƴi. Ko ƴettirnoo Doumbouya, ko fii Doumbouya ko maninka. Wo mo anndunoo Doumbouya depuis o woni boobo. O sikkude ko ɗum fewndi. Haray non Alpha Condé holli ko honɗum woni sombo makko on. Tanaa masiibo mo waɗi on, wo ko ƴettiri kon Doumbouya, ko sabu Doumbouya ko maninka. Wo tawata ko Doumbouya watta mo ɗum ɗoo. O holli hara mo waawnoo artude ka laamu o artayno. O ninsitii ko o waɗi kon fow, kanko Alpha Condé woni ko holli ɗum ka journal Jeune Africain. Haray ko ɗum Alpha Condé woni ko holliti jamaa on, holliti konu ngun. O waray non, Doumbouya, Doumbouya ko waɗi kon, o annday ko Alpha Condé o waɗi. Haray non musiɓɓe ngalɗinay, waliyu Facebook on, o wi'eteeɗo Ma Touré dey, haray o holli jamaa on ka tigi tigi, koko laaɓi poy. Ay ɗon anndi Ma Touré, he, so wowli dey haray no aanini jamaa on nani. Haray jamaa on non holli Mapunde no nder ton ko Ma Touré yewti kon. Haray non Ma Touré anndintinni dey colonel on Mamadi Doumbouya. On anndi attoto Mamadi Doumbouya laamagol, Haray kanko maa Tuure wooduno ko wowli fii mun. O anndintinni ko neeɓa, sabu na menen ɓe wowlayɓe. Woɓɓe no ƴettiri men ni, kono men wowla haa ɓe tawa ko ɗum woni nder ton. Ka Facebook ɗo, ko menen ɓe ɓe yawiti ɗon. Alla addanta haalaaji moƴƴuɗi ko wowlana on, taw yon ko ɗum wonoyta. Haray maa Tuure, mi holla on mo tawa fii yon yi'u mo. Ay si mi wi'i ɗo maa Tuure, woɓɓe aray no jiɓi anndude ko hombo. E ko maa non haalen, ko maa yewten, maa holliren, maa hollen jamaa on ka tigi tigi, ko hombo woni taw maa Tuure. Awa maa Tuure non anndintinni de ko laaɓi poy. Haray non o wi'i tana masiibo nambara. E tana bele bele hino arde e leydi ndin. Masiibo hulɓiniiɗo. Ken ken. Haray non kanko maa Tuure dey, e on anndi o wi'uno e saa'i goo, ko laaɓi poy. O wi'uno jamaa on haray Alpha Condé aray te nanngeede. O holli kanko maa Tuure ko laaɓi poy, ko laaɓi, ko suuɗaaki. Kanko maa Tuure kadi o anndintinno e haray o expliquuno mbaadi Mamadi Doumbouya ndin. O wi'i haray lanɗo keso no arde e leydi ndin, ato Mamadi Doumbouya ƴettude coup d'État on. Kanko maa Tuure o wi'uno, o expliquuno haa ko Mamadi Doumbouya tun wonnoo o wi'aali. Kono o expliquuno haa Gineɓe ɓen fow wi'uno maa Tuure wowluno ɗum de. A wani Facebook on wi'etee ɗon maa Tuure. O wi'i, saa'i ato Mamadi Doumbouya laamaade. O wi'i neɗɗo aroyay laamagol Gine lanɗo keso pul, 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 pul. Ɓaleejo kis mo nandi e Sénégalais ɓen juutuɗo. O wi'i non ɗon ko Alla holli mo kon kanko maa Tuure, wo ko on lanɗo juutuɗo ɓaleejo kis kadi waɗoyta janfa e leydi ndin naada tana. Awale ko Alla watta kon. O waɗi on vidéo waɗaali hay 2 semaines. Mamadi Doumbouya frappe Alpha Condé, o ƴetti laamu ngun. Ɓawto non ka maanditaa ɗo miijita. Haa tawa ko ɗum woni goonga kan. Awa Mamadi Doumbouya naadi janfa e leydi ndin. Haray non en heɗoto ɗo gokkunni hay si juutataa, kanko maa Tuure ko yewti kon. Je vais vous faire écouter ça. Je vais faire écouter un peu, un peu seulement. Feƴƴen e goɗɗum goo, ko tawata ko ɗum ɗo woni plus important e nder live on. Haray non ko maa Tuure holli kon ɗo, haray Gineɓe ɓen ta néglige de. Haray non o wolani Mamadi Doumbouya ko laaɓi poy e nder vidéo. Mi hollay on tun ɗo gokkunni, fii on waawnande ko maa Tuure holli kon e nder vidéo on. Ko ɗo wiyetee maa Tuure, hino mo. Ala no annabi gafira, ɲama la Guinée, ɲama. Wo tulma timbe. Aray, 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 ɓatte yo jama la Guinée, ɓatte, ɓatte, ɓatte nano. Ko na fi yin fa kana ya bali ya kos kos, wo be ya kos, wo tulma timbe. Ala no annabi gafira, ɲama la Guinée, ɲama. Wo tulma timbe. Donc, on sana to, sana fende to. Ye kui la Guinée Conakry. Donc, Guinée Conakry, nga fala wo be, wo ga gisera ga ba ma fure, ma fure, fure, wo na ga retardé de. Wo ga na, wo ga sera ga ba, wo ga ture gbeli, ture gbeli fili truti, mo ga ture gbeli ba. La Guinée sa Robert Ferrand torto. Guinée sa Guinée na torto. Awa ɗo wi, kanko maa Tuure de o Alla holli mo ka hollunoo mo ɗon. Mamadi Doumbouya no waɗi Alpha Condé coup d'État. Haray ato taw en juutude haala kan. Haray maa Tuure holli ka koyɗol makko Alla holli mo dey. Rebelle no naati la Guinée. No soppita yimɓe moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. He? Ah, maa Tuure. Awa yandi, yandi. Oy ɗamme Mamadi Doumbouya no soppita, ta ɓe sopputu famiiji jamaa on dey. Ay ka tigi tigi, la Guinée ɗo dey si ɓe wi men laamotaako. Mawɗo wi wo tous les moyens légaux pour laamagol leydi. Wi yo laaɓan on pos, naa ko suuɗi, hikka. Hikka kala ko gera Sellu laamoto net. Si ɗon faalaa non hara ko honɗum de gerete. Kala ko gera. Weldiiɓe Sellu Dalen ɓe mi kontanay on ɓe. Ko Macron en, ko Sarkozy en, telen Afrique ɗo. Ko Blaise Compaoré, fewndo ɗo nini ni accompagnant o makko on. Ko Macky Sall en, ko Embalo en, ko Alassane Ouattara en. He, la Guinée si Doumbouya immaaki ɓe huuway Doumbouya kasara hulɓiniiɗo koy. Billahi wallahi tallahi. Faalaa ɗo yo néglige ndaara. Ah, ino ɗo de ko woni. La Guinée sa Robert Ferrand torto. Guinée sa Guinée na torto. Ye kui la Guinée, mais Robert, donc, na Robert. Guinée na gife kui, Guinée na wama, janfanteya na ndiki, la Guinée ɲama, janfanteya belebele. Janfanteya belebele, mais Guinée na fe kui, Guinée na fe kui, sa Guinée to, Guinée saga. Ni Guinée saga, e ga nye to, na ge to, e kinyama, e Guinée mo ri mo nera. Donc, 40 ans, e menni 40 ans, voilà, e nye tungo, makko nafa na kina ka soso kui. Ɲe tongo saxa, ɲe tongo naani. Na Gine saxa ɲi, ɲe tongo naani, Gine moxi xamu ni ra. Donc, on sa nan toxo to, Robert. Donc, nga fala, Monsieur le Président Mamadi Doumbouya, e wo xa frontière men dondronti, wo xa frontière suxu, parce que ça, c'est la, fe nan toxo to, ala ko la tangana fe ma ɲama, la Guinée ɲama, drapeau rose jaune vert. Wo xa ture gbeli fili, ture gbeli, wo xa ture gbeli ba la Guinée ɲama. Nsa nan toxo to, ma xiye kui. Xiye kui, a nta ma xiye, c'est rapidement go. C'est pas, amo mu xam mo kego, mfe na kan toxo to. Na kan toxo to, ala ko na tanga la Guinée ɲama na fima. Ala ko na tanga. Mais Guinée na na gi fe kui, Guinée na toxo to, Guinée saxa. Ni Guinée saxa ni, nsa toto. Nanu, oɗo wo ko ancien vidéo. Ya Mamadi Doumbouya, ya ancien vidéo. O mapike. Et puis o mapike ɓe. Ah, baba. Ah, baba. Gama na Guinée yira, nsa toto fe, fe na kan fa, nsa fe la Guinée ma. Donc, wo nga ture gbeli ba, la Guinée ɲama, wo nga ture gbeli ba. A fini duma dira ba, a fini ndendera, wo nga ture gbeli fili bangde, bangde, wo nga ture gbeli ba. Donc, na kan toxo to ma xiye kui. Na kan toxo to, ala ko na tanga na fema. Ala ko na tanga fema, ala ko na tanga fema go. Na kan toxo to, la Guinée ɲama, fa na na farade, ma ɲama be. La Guinée drapeau rouge vert. Donc, i message na, la Guinée na directement, ngi message la Guinée ke na be. Ngi message direct na la Guinée ɲama. Direct ɲama. Donc, on Guinée saxa nan toxo to. Na Guinée saxa ni, wala ko na tanga, wa ma fe na ko ma bokku kui. Donc, mfe toxo na to, njara, na igbe yati. Na to, vraiment na to. Frontière. Frontière, nde sa katama mine de, nde katama guide, nde katama siga de, e xamini. E xamini bokku ila. Nde kata fe to, ne toxo na to, ne xe toxo na to e gima, Guinée gbele gbele ma, xame gbele gbele ma. Ɲama gbele gbele ma. Nja de gama to me xe yira, e sa me xe ma sege ma. Nsa me xe to wuli sa ma. Donc na wuli, ture gbeli na xa sera xera. Ture gbeli wo xa bambe, ala no annabi be, la Guinée ɲama. Jandi ala no annabi be, ngara fala wo be, mfe na an toxo to ala ko na tanga, la Guinée ɲama, ala ko na tanga ɲama. Donc, manga fala la Guinée, Mamadi Doumbouya. Wo xa kata wo xa frontière meni. Parce que ki fe so fene go, a so fene. Ki fe muna kona ki bata kama ba so fene. Frontière, wo xa frontière meni. Frontière xa meni, ndi xi fere ni muma. Xali xi fere mari, wo xa frontière meni de. Frontière, parce que fe na kan fa fe ala ko na tanga ma sibu na balu ma na ya yima. Nsa ɲama toxo na to, ɲama gima, ɲama gima. Ɲama gima, ɲama gima. Anonta maxiye, ngiye sa kina Bambakura. Malim Bambakura, ngiye sa na Malim Bambakura girira. Na tone, nsa na Malim Bambakura ngiye kui. Na tone, mais na leri, ala mara girimbe sabu fanyi galumbe. Nga ya ba Bambako ɲama benu. Xamara na fala ɲama benu, sera ga na fema na gire muso mano, kono muno, ala mara gire nga fala. Donc, na kan toxo, Bambako, na nan toxo, la Guinée kuitu. Na nan toxo, Guinée sa tire, gi Guinée saxa daga ma sa soxo yira. I me xe ma sege ma, wuli goro ma, me xe gima, me xe gima. Frontière bara bloqué, me xe kata fe mini de nara, kiramu nana. Kiramu nana. Et puis na frontière fa na kan na kitu, nsa de na kan toxo, ka kobre muna yira, e muna muna gide frontière. Nsa de na kan to. Men ni kobre na fima to, ngiye kui, e sa kobre e sa soma me xe yira, et puis me xe ma yigi timane. Xa sabu fanyi mune be, e mune ma frontière, xa mini kona kara. Nsa na toxo na to, donc, on fa na fande ma la Guinée ɲama be to. Wo xa ture gbeli film be, la Guinée kui. Wo xa ture gbeli ba. Ture gbeli sare mo ko la Guinée. Ture gbeli sare mo ko, donc, on fa na fande la Guinée ɲama be. Donc, xa banara, nana ma fala ma la Guinée ɲama be. Mamadi Doumbouya. Encore une fois, bonsoir. Ok, on m'a envoyé ça pour vous faire passer. Selon ko men nani ɗo ko, haray kanko Marc Touré o holli dey, wo haray o yii rebelle no naati la Guinée. Donc, wono rebelle naatuɓe ɓen, ko Nambara ɓe naatiri de. Nambara, haray ɗum ko teddungal jamaa on fow. Haray non si rebelle naati e leydi, haray ko yo jamaa on faamu de, mo kala ko yo wakkilo ko woniri. Wakkilo fota fota. Ay ɗon anndi wo janfano nder ton. Haray non, e fow no anndi, no humpiti kadi, Mamadi Doumbouya mo woni capable fow. Fow kay no anndi ko hombo Mamadi Doumbouya renversé. Donc c'est pour vous dire, c'est pas facile, c'est pour vous dire, enen ɗo fop, ɗen anndi mo Mamadi Doumbouya renversé on. Hiɗen anndi capacité makko on, hiɗen anndi ko hombo woni Alpha Condé, ɗen anndi ko hombo woni lobbyji Alpha Condé ɗin. Jooni non ɗo, Ko saati kon no laati. Ay ɗon anndi l'an 2000. Kanko Dadis Camara o haaluno ko Alpha Condé addi rebelle la Guinée. 1900, mi anndaa si ko 98, à Pamalaku, kanko kadi Alpha Condé o adduno rebelle. Haray non ko Alpha Condé waɗa coup d'état. Ko Mamadi Doumbouya waɗi mo coup d'état. Haray non Ma Touré holli dey kañum ka o yii ɗon. O wi'i sadaka alaa sina hiɓɓugol nebban Touré. Haray non kanko o yii rebelle dey no naati la Guinée. Haray non o wi'i wo mo tori Mamadi Doumbouya naɓugol soori on ka frontière. Min non ko min nata on. Onon soori la Guinée ɗo yo yaw ka frontière fellindiron e rebelle. Rebelle jon ɓura Mamadi Doumbouya. Avant que ça soit trop tard. Avant que ça soit trop tard. Avant que ça soit trop tard. Waɗee Mamadi Doumbouya coup d'état, hetton laamu ngun hara rebelle naata le leydi. Donc si ɗum woopi, ndaaron non ko kaani kon. Ɓe ara non muncugol on vrai vrai. Ɓe wi volume, s'il vous plaît. Vous m'entendez pas? Vous m'entendez pas? Donc, c'est pour vous dire, j'espère que le son est bon. Le son est bon? Attendez, je vais vérifier, s'il vous plaît. Il faut me le confirmer. Il faut que vous le confirmez si le son est bon. Parce que s'il essaie de signaler juste, ils vont essayer de nous interrompre. Ah. Ah, ok, moi, le son est bon pour moi. Donc, c'est pour vous dire, ko yo jamaa on ardin hakkil, wona serein, wona prudent. Donc, c'est pour vous dire aussi, vous savez, quand vous ne partagez pas la vidéo, quant à l'État, quand ils vont essayer de nous signaler, la vidéo va avoir un problème sur certains domaines. Donc, haray ɗon anndi fewndo ɗo ni, Alpha Condé renversaaɗo on, enen ɗo fof ɗen anndi programme Alpha Condé on comment ça y est. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire encore, ce soir, haray enen ɗo fof jooɗi haldi, yewtidani yo président Cellou Dalein naɓorɓe portooɓe yo yaadu e maɓɓe. Afrique ɗo, ɓooyi ko maanditiɗen e nokkelji men ɗin, e sayeji men ɗin, e kala ka wawɗen wonde e nder Afrique ɗo, ko tawata hiɗen anndi telen Afrique ga. Na enen tun lamminta, surtout ɗe leyɗe wi'eteeɗe francophonie. Haray non ko ɓeynata kon au calme. Hannde président Cellou Dalein, ɗen weltanii mo ka effort makko. Sabu na fulɓe ɓen wi'i e pular laaɓungal, o mo yirganiima ɓaawo ngo yirgan hoore maa reedu ndun. Ɓaawo to kandutuɗen hannde, kanko président Cellou Dalein, hanki e hannde, hari mo e nder France. Donc, hewtugol makko ton non ko fii programme ji buy, ko tawata ko ko ɓangi e ko ɓanga. Mi anndintinna on non depuis kanko Mamadi Doumbouya, o yiɗi fotooji ɗo, taw sikku jam hino ka nder palais, jam alaa. Sabu na hannde, gere fokkutuɗo on, ko gere stratégie. Ka tawata hannde buy e meɗen, anndunooɓe e ɓe anndaa, woodi ko woni yi'ude président Cellou Dalein tawa naa ka habbinooɗo. Président Cellou Dalein ko Guinéen ɓe goo feetuɓe, ɓe anndaa valeur bano Aadama, ay ko o pullo, ɓe salii mo teddinde. Hannde kala ka yaɗɗa e président Cellou Dalein e nder leyɗe Afrique ɗen, haa leyɗe Porto, a tawa hay Porto ɓen no teddini mo. Kono Alla no waɗi yimɓe huɗaaɓe e nder leydi Lagine ndin, ɓe alaa barki. Yimɓe ridicule ɓe comme Ousmane Gawal. Ko darotoo wona contre président Cellou Dalein, ko tawata hannde kala leydi mandi siga président Cellou Dalein, haray no besoin e makko, yo ɓe golludu, ɓe waawa yaadude. Bien entendu, ka Mamadi Doumbouya yiɗi fotooji ɗo, ko tawata Jordan est paniqué au palais, ko tawata waawaali yawgol e makko. On yii, tawata e Porto ɓen, hiɓe respecti président Cellou Dalein très fort. Hiɓe teddini fii makko, ka tawata hannde premier ministre France on, ɓe waawa yaadugol ɓe jindida, ɓe wonda ensemble, ko tawata fow waawa yi'ugol. Donc, il y a des gens qui me disent volume n'est pas bon, alors c'est au niveau de vos téléphones. Min ka an ga no moƴƴi. Donc, voilà. Je vais vous dire. Voilà. Moi, c'est moi là, le son est bon. Vous voyez? Le son est bon chez moi. Donc, c'est pour vous dire aujourd'hui, président Cellou Dalein, niveau ka woni ɗon, saa'i mo woni on, ka tawata o yiidi, parce que hannde, mi haalanno on, kala yaltuɗo wi'i, Faransi no ɓaawo Mamadi Doumbouya, min ni on tigi o fenay. Woni journaliste jo, woni goɗɗo goo, woni si ko hombo tigi de, on tigi fenay. France alaa ɓaawo hay gooto. Wonirɓe ɓe Lagine walla Mali Bamako. Hannde, quel que soit, on nani ko président Cellou Dalein yewti kon, ko ko laaɓi poy. O wi'i ko laaɓi pos e samedi feƴƴuɗo. O wi'i jamaa on kala ka rewretee, o laamoto Lagine, ɗum kadi ko ala immédiat. Parce que ɓen lamminayɓe, wi'i mo o laamoto ala immédiat. Alaa kadi ka tawata goɗɗo reway haa empêcha président Cellou Dalein laamagol. Président Cellou Dalein wi'i on, bientôt il va rentrer en Guinée. Parce que mi neeɓi on haalangol, mi haalani on, mi wi'i on, wanaa kanko Mamadi Doumbouya organisata élection en République de Guinée. Ɓawta ka mi holli heccitiyankin e hecciyankin, ka Mamadi Doumbouya tigi, mi anndintinni on, hay gardi makko on fop, on yo ɓe ittu kamafuleeji maɓɓe ɗin. Yo ɓe ittu, parce que kanko tigi o anndi, il y a quelque chose qui arrive de lourd. Mi haalanay Guinéen ɓen fow, ko woni ko feƴƴude ka leydi men, ne soyez pas paniqués. Ɗum hay juutataa ngu laamu Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi hannde chacun parmi eux fait de légitime. So e hannde Ousmane Gawal, depuis quand o yii ɗum ɗo, himo maapi, parce que o anndi, ah, jana Cellou Dalein mo ɓe wonno tournindirde on woni hannde. Et c'est pour cela aujourd'hui, beaucoup de personnes restent à l'écoute. Ah, mi anndinay on huunde wootere. Telen Afrique ɗo, kala mo France wi'i laamoto, on tigi laamoto. Mi anndaa si ɗum no enani on. Si ɗon faalaa non, on juulire. Si ɗon faalaa, on geray kala ko faalaa ɗon. Mi déjà taw, Alpha Condé en 2010, fow no anndunoo ko kanko, ko France lammini mo. Alassane Ouattara en 2020, fow no anndi ko France lammini mo. Nokkeeli buy telen ɗo, hiɗen anndi ko feƴƴi kon telen Afrique ɗo, tawata ko France ɓe lammini ɓe. Kala innuɗo ma ɗo France lamminta on tigi fenay. Cellou Dalein si tawno ko kartal e élection transparent, wallay billay tallay haray no Cellou Dalein laaminoke depuis 2010. A Mamadi Doumbouya non, il faut qu'il soit comme Dadis Camara. Il n'a aucun sacrifice. Et rien ne peut empêcher que pour qu'aujourd'hui, il va s'en sortir. Hannde so Kassory Fofana no lanndo yo ɓe ñaawu mo. Bien entendu, hannde so yii hannde, Diané no lanndo fii yo ñaawe. On anndi la Guinée satti. Donc, ɓen ɗo fof ko lanndaaɓe caution mbuuɗi. C'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, faalaaɗo o, yo wonan président Cellou Dalein. Mo faalaaka o, yo accu ɗon. L'avenir jugera. Ko huunde wootere pe waawata empêchude président Cellou Dalein fii taw laamu la Guinée. Ko si o nawni, o waalike walla o maayi. Ko ɗiɗo tun ɗiɗi waawata dandude Cellou Dalein. Cellou Dalein ne laamoto la Guinée. Personne ne peut tromper cela. Personne ne peut arrêter cela. Kadi, so ndaari laamu Mamadi Doumbouya ngun hay nokku fokkita. Hay nokku. Rien absolument. Y a rien qui bouge. Y a rien. Fow sala ko woni marsude. Leydi satta e tout woni. Tous les opérateurs économiques on fii. Hannde so on yii pour la première fois, Cellou Dalein jaɓaali yahugol la Guinée. Ɓe woɓɓe no inna, non, Cellou Dalein, wato expose relation ji makko ɗin, c'est pas exposé. C'est-à-dire, c'est de la réalité. Koko laaɓi poy, suuɗanaaki hay gooto. Ko mi torto ɓiɓɓe leydi ndin fow, ko yo wonu sempre engagé o. Ñande wo e ñande, habbe ka Mamadi Doumbouya renversa. Si ɗon wattani la pendant une année himo nomude itta. Kadi, o manipulation mo Beya Diallo waɗi ɗo, yo anndu tun kanko Beya Diallo, Mamadi Doumbouya, o foduno Mamadi Doumbouya, ko la Guinée organisata CAN d'Afrique on 2025. He, awa jama, hannde Mamadi Doumbouya maƴuno ka palais, o tawi ko maa ka mediyaaji. O wi'i, kanko Mamadi Doumbouya, O aray ko la Guinée organisata CAN d'Afrique on 2025. Andi o rêvay. Il rêve. Andi so fimi bapingi, o rêvay taw o sikka koye réalité o woni. Alors c'est pour vous dire, Beya Diallo aussi, il est en route d'être limogé. Parce que hande mi haalanay on, la Guinée wawata organisude CAN d'Afrique e 2030. Hay 2030 ou 2032, la Guinée wawata organisude e honno wiyete CAN d'Afrique. C'est impossible. Donc ça soit clair pour tout le monde. Hande Ousmane Gawal no paniki, il parle de haut et bas. D'ailleurs, demain, je vais vous dire ko honɗum feƴƴi ka maison centrale janngo, si Allahu Lanɗo jaɓi. Mi yewta on ko feƴƴi ka maison centrale, ko honɗum naɓi ton Charles White, kanko e hombo e hombo yaadi, e ko fii honɗum o yahani. Janngo kadi mi yaltinay dossier goo ko tawata Ousmane Gawal no coinsa ka nder palais, ko woni sûr et certain ko tawata e kanko tigi si yalti, o annday kadi ko non woniri. Chers Guinéens, chers compatriotes, merci beaucoup. Ñande kala ñande en waɗay live. Ko yaata 2000 personnes ndaara en, partage, restez connectés pour toujours. Donc, les personnes qui essayent de me saboter ou de faire de n'importe quoi, je vous rappelle, je vous encourage à me regarder parce que je sais bien que je suis plus fort que vous. Je vous embrasse, je vous aime et on est ensemble. Bye bye.